Ngah cang. Van thlah cang te van i share cio si law. Van share cio si la ṭha lam te he. Public. Van share ta lai. Van kan share piak pah ve cio ko. Van share ta lai le mu. CBC. CBC group ah kan hei share la zak lo maw pakhat nih? CBC Viber na group pawl ah khan. CBC USA ah ka van share ko hi. Okay. Cun kanmah center ah ka van share lai le. Ka van share ko hi. Kan van thok ko lai. Siah cun tuzan a voi hleikhatnak Central Area CBC USA kan biaruahnak te ah tuzan caan ah Pu Cung Bik Za Thang Zingzing pa le hika Pu Van Ceu Uk Van Bawipa Central Area kan biaruahnak ah kan i sawm hna bantuk tein caan na kan pek khawh le lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha hmasa ah van chim ta ka duh. Tuzan caan hi Central Area nih kan i hmaithlak deuhmi hi Khrihfabu ah zeitindah kan i kan cawlcangh ning le Khrihfabu caah ṭhathnemnak kan hmuh lai ti hi kan saduhthah a si. Cucaah cun Central Area lawng si loin hi CBC USA ram pumpi zongah hi kan biaruahnak te hi tang te sehlaw hmailei ah tuzan a kan ngai kho lomi zong nih hmailei ah zoh awk tlak in tiah Facebook page te le kan website te ah kan chiahmi si le tuzan caan ah biaruah khawhnak caan ṭha kan hmuh ca zongah kan i lawm. Hika ah Reverend Cung Bawi Hup Central Area i kan Treasurer le keimah nih biahalnak kan i tuah hna lai i kan hawile pahnih hi tuzan ah kan telpi kho lo i poi ngai kan ti sihmanhsehlaw hika kan i sawmmi hna kan pale pahnih caan na kan pek khawh caah kan i lawm timi te kha van chim ta ka duh. Tunai ah live kan thlah hlan ah thla kan cam cang ko le kan van i rinh lai i a voikhatnak ah hika ah Zingzing pa siseh cun hika Van Bawi pa siseh a voikhatnak ah introduce nanmah tein nan van i tuah lai i cu introduce nan i tuah dingmi cu zapi nih theihmi nan si ko nain nan min te cun nan siangkainak nan rianṭuannak cun Khrihfabu ah zei dirhmun dah atu hi rian nan ṭuan nan Khrihfabu min nupi fale nan neihmi USA ah kum zat dah nan um cang cun Khrihfabu ah chat chairman a si ah vice chairman a si ah kum zeizat dah nan ṭuan cang timi te kha voikhatnak te ah introduce bantuk tein nanmah tein nan in tuahnak lai kan van sawm hna i hoi hlan ah zingzing pa van kan thawk piak law tiah kan van i sawm ko. Eh, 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 kan lawm tuk. Tuzan ah hi bantukin Central Area biaruahnak ah kan tel khawh ve tikah hin ka lawm tuk i atu ah hi bantuk kan Khrihfa upa dirhmun le Khrihfa upa rianṭuan ning ti bantuk zong ceihkhan ding caan si tikah hin kan tlamtlin lo bu si lai nain si khawh chungin kan i zuam lai. I keimah ka min cu Cung Bik Za Thang ka si. I sianginn hi 1983 in Rangoon sibuai tekatu in siang ka rak dih. Mah dih in cozah rian 87 in 85 in cozah rian ka lut i 88 tiang 88 a yi khin ruangah khan rian in ngolter ka rak si. I cu dih hnu in ramdang ka rak chuak i atu hi America ka phannak hi kum 2000 January thla nikhat bak ah ka phan. Kum 2000 hi atu hi US ka umnak hi kum 20 le kum 4 kum 5 chungah kum 20 le kum 5 chungah ka lut tinak si. I fapa fanu fanu pathum ka nei. Fanu pathum ka nei. Ka fanu upa hi Zing Thachin si. Zing Zing pa tian ko. I tu te pakhat ka nei. I Thawng Tha Ceu, Carson Thawng Tha Ceu tiah kan auh i Thawng Tha Pu tiah zong an ko. I Khrihfabu lei ka rianṭuannak tu cu atu Indiana Chin Baptist Church ah ka ṭuan i atu hi Vice President, Vice Chairman ṭuan liomi ka si. I atu hi ṭam hnihnak kanmah phung ning ah hin dirhmun pakhat ah ṭam hnih tiang ṭuan siseh ti ṭuan khawh siseh ti kha si. Atu hi Vice Chairman in ṭam hnihnak ka ṭuan si. Hi cu hlan zong ah chairman zong cu ka rak ṭuan bal, treasurer zong ka rak ṭuan bal. Hi atu hi a min men cun Khrihfa upa kan sinak kum 20 leng cu si ve cang. Tampi ka lawm. Si, kan i lawm taktak. Hal ding tampi a um rih. Si ahcun hika Pu Van Ceu Uk an van introduce van i tuah ve tannak si lai. Siseh, tuang ka lawm. Si, tuzan ah zingzing pa na van chim bantuk khan Central Area CBC online i biaruahnak ah nan kan sawm ve i kan i lawm. Kan pumpak sinak tu cun kan tlamtlin lonak tampi um lai nain nain zeipaoh si ah kanmah kan hmuhton tete chimnak caan khan an kan pek ve i kan i lawm ti kha ka van chim ta hmasa duh ve. Kei ka min hi Van Ceu Uk si. Ka chuahkehnak ka khua Salen si sinain Thlantlang ah ka ṭhang ka hmet tein high school tiang i 88 azi khin kha high school kan dih bak si le mah dih khan kan ram buai ruangah Mizoram lei ah ka zaam colh i ve ah Mizoram ka um hnu khan CNF ah ka rak lut. CNF ah hin kum nga hrawng kha ka um ve i ka um hnu ah ralkap hin hnan in rak ka tlaih ruangah khan kaa hliam. Khuai ning pawl ruk rak ruang ah khan Mizoram tu ah Aizawl ah ka rak kal i Aizawl ah hin tang 11 le tang 12 ka rak kai ṭhan. Anmah nih pre-university in ti le Aizawl ah kum hnih siang ka rak kai. Cu hnu ah BA hi Shillong ah ka rak kai i political science in BA ka rak dih. BA ka dih in Delhi ah ka rak kal i vanṭhat ah MA pek aa timi ka MA ka kai deuh hlan te ah khan TOEFL phit um le hika hin Burmese Refugee Scholarship Program timi nih TOEFL phit program an rak tuah. Cu ahcun ka rak i tel ve i vanṭhat ah minung panga kum khat an rak lak lengmang i minung panga lakmi ka rak tel ve. 2000 ah hika hin 2000 August ni 23 ah US ka rak phan. Kum li chung hi US nih scholarship pool in kan pek i cucu America ah hin sianginn kum li ka rak kai ṭhan ve. Cun khua ka sa thai Indianapolis ah hin tu hi kum 24 zingzing pa he kan phak kum ai khat a thla belte kan ka tei deuh tu kha. I Indianapolis kum le tu hi chungkhar in kan um fa pa kan nu kan nupi hi Emily Za Thang si. Pa hi si hmu nu thau si le Aizawl ah ani belte chang ve mi si Aizawl tong mi kan si. Fa pathum kan nei Van Bawi Thong he tu ni kum tu kum kha graduate ve. Fapa pahnihnak hi college kai lio, fanu hi tang sarih kai. Cucu tu hi kei hi sianginn lei rian ka tuan le 2005 khan tu hi sianginn ah tuan peng ve. Kei Township School timi ah Khrihfabu CEBC te kan Khrihfabu hi Chin Evangelical Baptist Church ti si. A fawinak cun Reverend Dr. Thawng Ling Ngual Hlun Khrihfabu tu sin thei deuh men lam tam deuh men. Ahin atu hi chairman a tuan lio mi ka si. Kan tling kan tlak lo buin mihlun deuh kan si ruang maw si kan Khrihfabu ah hin secretary ka tuan chair, chairman ka tuan chair, vice chairman ka tuan tu kai thleng lengmang lo tu hi Khrihfabu hin kum 20 reng lo cu tu hi EC OC na cun ka tel peng ve cu cu tling lo buin Khrihfabu ka dirhmun cu si ti kha theihternak sau nawn pin ka van tuah ka lawm. Siseh kan i lawm taktak. Uh, tu ah Khrihfabu chungah uh, Khrihfa upa kum sau taktak kum 20 veve kan ti lai cu a ṭuanmi hna tuzan caan ah biaruahnak uh, caanṭha kan hmuh caah hin kan i lawm. Hika ah Zingzing pa siseh, Vanbawi pa siseh, hika caan na kan pek i kan i lawm taktak ti kha van chim ta ka duh. I nan pahnih in vei ah Khrihfabu lei kan kal hlan ah kum 20 le kum li USA ah nan um veve cang hna i chuahkehnak ram hna teh voi zeizat vave dah nan tlun khawh i khua lei mah ram lei zeitluk in dah nan ngaih hna nak kha a voikhatnak tiah voi kan ruah ta u law ti kha kan van nawl hna. Siseh Pu Van Ceu Uk nih voi kan let ta seh. Eh, siseh, tu hi US ka phak hnu hin Kawlram tiang hi voi li ka tlung. Mizoram tiang tu hi cu voi hnih si lo, voi ruk ka tlung cang tinak si. Khua tiang hi cu voi li ka tlung i Mizoram tiang hi voi hnih a si i voi ruk cu ka tlung cang. I khua lei hi si ka rak tlun kai 2013 kha si le ka tlun kai i ka tonmi thil pakhat tu tiang ka philh lomi cu Mizoram lei kan rak lut i atu i Farkawn le Ṭio atu i Victoria camp umnak Tiva kan van tan ni kan ram kan van kai khattelei ral ka phak bak ah hin ka taksa khi thli thli khi a lut le ṭio bak khi a ṭio dih. Ka feeling khi a rak mak mi tu tiang hi ka khuaruah bak rak hal. Kan chuahkehnak ram ti ka van phak ka kar ka van hlan bak khin ka taksa chungah khin a ṭio dih zeitin dah ka lungthin khi ah aa thleng dih. Zeitin rak um a chim zia ka thiam lo. Cucu unconscious bak ka ruah lo bak i ka taksa nih ka lungthin lawng si lo ka taksa nih a feel khawh mi mah le chuahkehnak ram zeitluk in dah kan lungthin lawng si kan taksa hmanh nih a rak hlam zia kha cu tan i voikhatnak ka tlun ah hin cucu cun ka rak ton i a voi hnih voi thum hnu tu hin cun a van ziak cang ka ti lai cu a voikhatnak kan taksa hrimhrim na rak ngai tuk i cuticun ka rak tonmi te kha ka van chap chuah chi duh. Si si tha tuk tha tuk si zingzing pa. Si. Mai kan ruah ve ta lo. Eh si kei hi ve ah 2017 ah hin ve season ka rak hmuh. Ka hmuh i ka hmuh kum in 2017 ka va tlung ka va tlung colh ma cun 2018 zong ka tlung. Ca hnu bik ka tlun cu 19 si. I 17, 18, 19 kha ve ah pe ten ka ka tlung. I cun ve kha atu a hnu bik tu cu nikum nikum November thla khan mah tu ah khan ka tlung ka ti i mah tu cu Victoria camp tiang lawng kha si mah chung kha cu ka va lut lo i hi ti ning ahcun Willy ka tlung ti ve khan si lai cu i i ve ahcun mah lio zong ahcun ka tlun lio ah ka lung a rak a rak ka hmu ngai ve mi cu a yi khin lio ah khan ve ah kan rak zaam ve. Kan rak zaam i kan hawile he atu i CNF hruaitu upa pawl khi tampi he hna he khin kan rak zaam i atu i khuahrin tlang lei khin vei tla ramthlo in tlangzar in ma cun vei ah rulbu in khi khin vei tlang khua ti khin kan rak kal nai mino kan phaknak pawl hin mino nih an rak kan ṭhutpi an kan thlah an khualu tiang ti khan kan rak kal i 2017 ka tlun ahcun Ba ah zeipaoh siah mah ka lam hrim kha kal ṭhan ning tiah ka ti. 2017 ka tlun ahcun Victoria camp ah ka rak kal. Mah lio Victoria camp kha upa he an rak phan tuk rih lo ka ti lai ramdang upa an rak tlawm rih. Mah lio ka kal lio zong ahcun mah kan rak kalnak lam thluanpi ka hmuh le ka phak ah khan ka lungthin khi phundang taktak in si mah lio vei ah an rak kan don ning le an rak kan dawt ning hna le khuami hna nih thla an rak kan campiak ning a cheu mitthli tla an hi kan thlah ning zeihmanh tintlak lo vui khati te hna kha ka mitthlam a rak cuang ngai. Mah ten 2017 ka tlun i mah vei ah khuahrin tlang lam thluan i Mah lio kan kal cu ke in kan kal nain a hnu kal kha cu motor in kan kal cang i 2017 cu. I mah teo te nak hi lungthin ah khin a caam ngai. Kum fatin tlun hi ka duh ko. E atu zong kan tha seh law cu ya tlun lengmang ka duh ko. Hello. Si, kan i lawm tuk. Kan Kawlram hi van ṭha seh law atu ah hin US ah kum 20 reng lo nan va um va si kaw. Kawl holh hlan ah cun ani ciah ngai cang kan ti lai cu ani thai ngai cang. Nan siarem ngai cang. Nan siarem ngai cang i kan ram hi van ṭha seh law kan ram hna ah khin va um ṭhan duhnak thinlung hna i teh nan thinlung a um maw? US hi kan umnak zong sau le kan um thai ding a si ko. Kan ram cu va tlun hau lem lo ti hna ka te nan ruat maw? Si ahcun khate kha tawi tein pakhat va ven van kan let ta u law. Nan bawipa let hmasa ko lo. Okay. Sa vai ah kei hi citizen hi tukum lawng citizen ka la. Cu hlan vialte kum 20 le kum li chung citizen ka la lo. Kawlram hi fawinak cun ka pa zong nih hin citizen rak la hlah a ka ti. Kan ram hna ṭhat ahcun tlun ve i pakhat khat kan ram zong ah khan a sining in herh ahcun naingai zi hmanh kha van luh cio zong kha ka lung a rak um ngai. Le asinain atutan kan ram dothlennak nih hin tampi kha thil hi ti hin zei can dah kan kal lai ti kha a fiang ti lo. Cu hlei ah atu kan dothlennak khi ti van si tikah hin ramchung atu le tlun hau phun um. Kha tikah citizen si lo ahcun ramleng chuah kha a van har deuh ngai. A ruang cu travel document kha ka rak tuah tawn i kei van van ṭhat ah hawikom kan i caah hin ka herh caan te ah hi ka lei senator heti bantuk ka chon zong hna anmah nih hin rianrang ka tuah piak tawn cu lo cun ka tlawng kho tawn hnga lo. A cucu van i fak salo in mu hawikom ṭha ka nei ruangah ka duh caan te ah khan zarkhat duh zarh thlakhat duh hna hin a rang taktak ka van ti le cu ka hmuh tawn. Hei chim duhmi cu Syrian ka rak sok lo le kha kan ram a ṭhat ahcun kan ram ah tlun i a si kho chung kan ram zongah naingan le sung ti kha ka rak ruah nain tu hi atu tu cu citizen cu tu kum bang ka lak i kei chim duhmi cu kan ram hi tun ka ti peng ke cu pakhat khat kan chuahkehnak kan ram ah i kan fale kan chungkhar tu cu ka si ko na keimah pumpak tu cu tun kha ka rak ti peng mi si a kan herh te ka ruah. Le cun pakhat te van pe duhmi cu kan nih hi scholarship Burmese refugee scholarship na kan lak tikah hin an rak kan timi cu hika ram ah kan i lak hna lai i ca kan cawnter hna cucu nan ram ah contribution nan tuah ṭhan hau ti kha cucu an rak i timmi si. Na tu i American kan hong phak mi kan nih hi phak sawsawh si lo leiba kan nei kan ram caah si khawh cun rak pek ding ti kha an rak kan lak mi si ca cu te cu ka lung a um peng ve. Le sinain cu thil nih a pe ti lo i tu cu sinain kan ram ṭhat ahcun citizen kan si zong ah tun khawh ṭhiamṭhiam si ko i citizen kha va hon khawh si ko ti kha ka ruah kei cu kan lung kan ram ṭhat ahcun kan ram te tun hi kaa tim peng ko ti kha ka van chim seh. Si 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 pa seh. Ah si. Eh ka lawm. Ve ah kei zong ka lung cu a, a, a thi lo ngai. I a biapi cu zei bantuk kan ram hi cawlcanghnak ṭha siseh law kan ti khawhnak lam tein zeital khi kan tuah khawhmi um hnga maw? A herh si ahcun a tlun i va um zong in maw, silole a lang zong in maw ti bantuk lungthin khi cu ka nei ngai. Sinain atu balte hi caan nih a kalpi lengmang tikah kannih kan kumkhua nih khin a hun phak deuh tikah khin a kan saduhthah hi kan a caan um ti rua lai lo hi ta timi tu khi ka lung ah um ngai. Hi hmai balte a caan rem hun em mi tu hnu ya kan va dam rih si ahcun zeital ve kan va tuah khawh lo hmanh ah pension hona kan ei ahcun kei cu ve ah zingzing nu nih duh selaw khika lei ah kan um deuh i hika lei hi a tawn in rak tlawng u selaw ti bantuk khi kan fale tla cu mah khi ka lung te cun ka duh ko sinain kan chung le nih zeidah kan nupi le nawl zong cu si keimah nih kan cun mah te kha ka lung ah cun um ko zei kan tuah kho lo hmanh ah va um i hika lei kan fale tu hi rak ve pah ti bantuk i chawh le tu khi cu ka duh ngai ko. Hello. Si tak si tak kan i lawm taktak si. Ram dawtnak thinlung nan nei, Khrihfabu dawtnak thinlung nan nei ti kha a van fiang le kan i lawmh taktak mi si. Kan ram cu ṭha sehlaw tunai nan chim bantukin atu i nanmah ṭhirual kanmah ṭhirual nih cun Kawlram te hin khuasak hi a duh deuh ciomi an si ko lai dah ti kha zumhnak kan nei i cuti si ahcun Khrihfabu lei ah van kal usih law hika ah USA ah Laimi Bawipa nih a kan dawt le Khrihfabu kan kalnak hmun paoh ah Khrihfabu kan rak dir hna i Khrihfabu lian pipi tuzan caan ah Khrihfabu hruaitu hika ah Pu Zingzing pa zong Laimi Khrihfabu ah ICBC cu theihhngalhmi minung thong leng, thongthum leng Khrihfabu hruaitu a si i cu Khrihfabu nan i hruainak ah siseh, cu lawng si lo hika Pu Van Ceu Uk zong siseh, CEBC Khrihfabu hi kan Lai Khrihfabu ahcun mega church tiah kan timi hna an si i mega church a hruaitu kan pale an si. Cucaah cun an i hruai ning tete hi zapi nih theih kan duh lai dah tiah zumhnak ka nei i Zingzing pa si zong ah hika Vanbawipa si zong ah nan Khrihfabu nan i hruai ning te hi hawi hlan ah van kan chim kho law cucu kan duh ko hnga. Siahcun Zingzing pa hawi hlan ah kan van sawm ṭhan lai le Zingzing pa nan Khrihfabu nan i hruai ning te van kan chimhnak lai kan sawm. Oh, oh, kan Khrihfabu kan i hruai ning cu a tawinak in hun chim ko ning law kan Khrihfabu i nawlngeitu bik cu General Assembly ti kha si. Ti duhnak cu kan member zapi Khrihfabu member kha nawlngeitu bik an si ti kha kan i tlaihmi cu si. I ṭhithruainak lei tu ah hin General Assembly dih hnu khan Church Council cu um. Church Council dih in EC ti cu kan nei. Cun EC dih hnu khan cun atu i department tete, ministry tete, committee tete pawl kha tampi cu kan nei hna. I kannih Church Council tu ah hin Church Council hi cu a biapi cu oh sorry atu mipi assembly ah khan assembly nih ṭuanvo a neihmi cu vei ah thimnak tuah le budget confirm kha a biapi bik si. Culo i a dang kha cu emergency um tete kha ceih si. A biapi bik cu budget confirm le thimnak tuah kha bupi nih ṭuanvo neimi si. Kum khat vui khat tuah si. Cun Church Council tu hi vei ah Khrihfabu policy lei le rianṭuan ni lei tibantuk policy thlakpiaktu deuh kha a si. Church Council member hi cu Khrihfabu zapi department i aiawhtu tete tibantuk pastor zapi tibantuk an tel si. 60 70 tlik chia teng kun che lo ma hrawng hrawng khi member kan si. I cu dih khan cun tu ah EC timi kha a hun si. EC tu ah hin Khrihfa upa hi kan nih hi EC a zapi kan i tel dih. I cu dih in a dang department cio in aiawhtu cio rak thlahmi le committee cio aiawhtu tete cio kha le pastor zapi aa telmi kha EC cu kan si. I mah nih EC tu nih khan cun Church Council nih policy a chiahpiakmi pawl rian a chiahmi pawl le cun committee kip te nih rianṭuanmi pawl kha zohpi le i bawmhchan le ruahnak i pek le khuakhan i khakha a biapi si. Cun Khrihfa upa hi a dang tein meeting cu kan nei lengmang ve. EC ah aa tel kan i tel ko nain mah Khrihfa upa tu nih khan cun hi Khrihfabu zohkhenhnak pastor te nih an mission an i timhmi bawmhchanhnak Khrihfabu harnak tongmi le cun Khrihfabu chung i rualremnak le dawtnak um khawh ti bantuk cun a hme bik zong in kan ti khawh si cun zei kan ti lai an chim bantukin sinum Khrihfabu cu Khrihfa upa cu Kawl hoi hna nih khin a hmu daw sang tin thau lu ci an ti. Khrihfabu a fimtawltu bantuk khan zong khi kan si ti khi cu kan ruah kan tuah khawh lomi tu cu tampi nain i khakha si. A dang department tete tu kha cu nu nu bu um mino ma cun mission ti bantuk cun property kha cu um cio mi lawng te kha um dih ko i a biapi cu kan Khrihfabu i nawl neitu bik a kan hruaitu bik cu Pathian a si i cu a cawlcanghnak tu ahcun nawl neitu bik cu Khrihfabu pi khan si ti tiang te kha tawinak tein hun chim a tawi fiang ma fiang lo dik fiang lo Si kan van i hal ṭhan te lai. Siseh van Bawipa seh ai khah lonak zong ai khahnak tete zong van nolh ko lo. Siseh kan van i khah mi kha cu cu i general bupi kan timi kha cu van khat i Church Council EC tiang kha kan van khat. Kha EC hnu khan kan nih hi OC kan van um rih. Le bupi tu cu va fiang. Church Council ah hin atu i kan nih hi ministry kan nei, committee zong kan nei rih. Kha vialte aa telmi committee le ministry vialte aa telmi vialte kha Church Council ah an tel. Cute cu kan i telnak pakhat te cun kan nih hi atu i ministry kan timi ah khan EC kan um. EC hi dang tein um le cu hnu ah khan kha EC tang ah hin tu ministry ka timi pawl deacon hei ti bantuk women, youth, mission, nunphung tlang ti bantuk kha kan ṭhen. Cun committee ah khan music committee ti bantuk, media committee, support committee ti kha a dangdang kan um rih. Kha vialte kha Church Council an tel i cun EC ah hin minung 27 kan um. Mah hin president, vice president, secretary, assistant secretary, treasurer le bookkeeper kha pinah khan pastor, pastor hi pathum mah kha pastor vialte kha tel EC ah. Cun ministry le committee cio i a lu paoh kha mah ka EC khan an tel ṭhan. Deacon in pahnih, nubu in pahnih, youth in pahnih, a dang paoh a fa deuhmi paoh pakhat cio kha EC ah an i tel dih. Le EC ah kan timi kha deacon ah an i tel ve lo. Deacon upa hi cu 24 dum lan ni cu deacon bak kan si. Kha deacon nih an rian deuh hi pastor te bawmtu thawhlawm khawl Bawipa zan riah phawt ti bantuk le sanglen hei ti bantuk ṭhutpinak te hna zongah caan tlaih le kha bantuk deuh kha ṭuanvo deuh khan si kan nih EC tu hi atu i admin lei deuh kan ti lai maw meeting te hna a herh ning ah khan tu i kan agenda zong vialte kha implement tuah tu tawlrel tu deuh kan si. Mah pinah khan OC kan um ṭhan. OC hi chairman, vice chairman, secretary, assistant secretary, treasurer mah panga le pastor pathum kan um. Mah cu pariat cu OC kan si. Khate khan dot khan kan um le OC hi voi khat thakhat ah voi khat ah a herh ning meeting kan tuah. EC tu khan hi voi khat meeting kan tuah cang. Cu hlan ah cu voi khat kan tuah tawn nain OC tu nih hin a herh mi lo um ve ca thla hnih ah te khan kan tuah i kum khat ah Church Council voi hnih kan tuah i tu hi bupi tu bupi ton bupi biakinn tu hi vai ah kum khat voi khat kan tuah nain kum hnih cham kan si kan nih hi thimnak hi le kum ṭam hnih tiang kha a pe in chairman nih a pe khawh kha hnu cu voi khat kha cu din hrim hau i kha ṭam dang hnu lawng ah khan chairman ma dangdang position kha ṭuan khawh ṭhan ti bantuk kha caan kan nei le tu hi kan nih pastor paruk kan nei director hi pathum cun vai ah custodian le office secretary ti khan kan nei tu hi an zapi cun khoi pastor paruk director pathum pakua pahra 11 full time 11 kan nei kan member tu hi 3450 hrawng hi kan si le khakha a tlangpi kan a hruai ning le kan kal ning deuh cu a si. Si ṭha taktak si. Kan i lawm kan i lawm a sau lo sau lo. Siabawi na van chap duhmi um maw? Khrihfabu i hruai kainak ah Khrihfabu lian an cawlcanghnak le Khrihfabu hmemi kan cawlcanghnak ah ai dannak tete hna um maw? Van chim pah ve law, van hal pah ve ko hna. Nangmah caan ka van pek ta lai. Tampi ka lawm. Kei cu a vei ah ku zingpa sa ku vei ah nan bawipa sia nan chimi kha van ṭha tuk i khuaisan kan van luh doh hlan ding zong khan nan van chimmi te khan a vai ah khin tampi a vai ah thil ṭhami a vai ah tuanbia na kan chiah piak ciami mu kha bantuk pawl te kha binabia deacon i a definition te hna zong si kha nan van tel dih le a phu taktak cang tiah timi khatnak van chim ka duh. Le Khrihfabu hi cu a tampi cu tam deuh hi cu a a hmemi kan si a nganmi kan si a tiluan hi cu ai khat pah dih ko ti kha a van lang. Le atu bantuk in CEBC tu kha a dang deuh tein an van ngeihmi te kha pastor hmanh pastor paruk le director pathum tluk an van ngeih i kha tlawmpal te an ministry kha van kau deuh ti usih law. Le ka zawn te khan kei cu ka sia herh a dang te kha van ṭha a van ṭha tuk i van ṭha dih i vai OC na van timi te kha kal ning te kha cu khi kanmah zong OC tiah timi te kha kan nei ve ko i a kal ning te kha a van fiang ngai la ka sia herhmi tu cu hika zawn khan pastor pathum lawng nan tel caan ding pastor paruk nan ngei le pastor pathum lawng lawng ausin te an tel tiah ti na van ti mi te kha zei ruang dah kha nan bai lo ni ma maw nan phunghram ni ma anai ya pastor kha caan ting rian tuan tu man si ko khan ausi khan nan van tel khawh ve lo timi te kha pakhat ka sia herhmi pakhat cun ka sia mah hlan i a dang deuh te na van chimmi chung ka sia herhmi te cu vaya US citizen sinak kha tukum nikum nikua tukum lawng ka lan til ti khate kha atu hi USA cu vawlei cungah pa bik dirhmun dirmi sela vaya a auah bakmi zong an si ko le rammi sinak hi zei kan ti lai India te hna khi a foinak cun kum 20 kum nga te hna hiti bantuk kum 15 te hna khi an khi citizen sinak kha an sok kho le mu kanmah pawl atu bantuk in a rak lutmi hi cu kan nih cu kan van ngah colh i foinak cun kan van ngah colh i kum nga hnu cun kan van palai khawh i kha bantuk kan palai lo ti khin a cheu nih khan immigration officer nih nih si ni kan hei ton mi hna zong kha caan caan cun hi khi vai ka ti la tuah ṭhan zei ruang la na tuah duh lo na lak duh lo tiah timi a question khi foinak cun mi zapi nih zapi nih khin kan phit mi nak khin a tam deuh tuk khin foinak cun an question khi a har tiah timi khi an kan chimh i cu vai ah nang cu atu bak a ke a tong mi na si cu cu ani cu lawyer pawl lawng nih sini pawl lawng khan an kan hei chimh mi mu kha immigration sini lawng nih an kan chimh mi si ka caah khan khate hna khate zeitin thla vai ah a question kha zei ruang na lak duh lo hi vialte kum hi hi chung hin tiah timi hna kha question khin an an ngaih chih maw tiah mi timi tiang te kha citizen na van sinak kong i a har deuh ngai tiah timi kha an uah ngai ca khan mu hi vialte hi na lak duh lo tiah timi pawl khi um pah lamang tiah timi khi ka theih ruangah cucu a si maw na tong maw zeitin dah si tiah timi te kha na kan van sap piak khawh cun tampi ka lawm ko la. Ka van leh colh lai maw? Chairman. Si van let ko ca, van let tak ko. Kha kan OC ah khan pastor pathum paruk kan um nan pathum lawng kan timi kha si. OC hi cu kan rawl kan nawl ngeihnak zong a tlawm pah cun balance kum pastor zong kan ruah pah. Pastor kha pathum an si kan nih laymen kha panga hrawng kan si. Kha tikah khan khi pastor kan dihlak kha cun meeting kan tuah lengmang tik pastor hi an i man lo tuk tikah ti meeting zong an kai kho hlei lo. Cun kan nih OC kha cu EC caah agenda van chuahpitu le cun khi a hme deuhmi pawl kan ti lai cu kha bantuk dangdang deuh tete van ceih lawng khi si caah khan kha kha pastor te dihlak tel kha herhnak um lo te kan ruah. Zeicahtiah cun EC ah khan an i tel dih ko caah EC tu hi zeizong vialte decision tawlrelnak a neitu lawng te kan si. OC nih hin cun thongthum tiang lawng hi phaisa hmannak nawl zong kan nei fawn. Le kan rawl kha a van fa ngai le kan nih tu khi cu a herhmi takte EC ca hna i van chuahpi le agenda van timlam tu deuh bantuk khi kan si caah khan khakha an dihlak tel kha a herh lo ti kan ruah. An caan zong kha an bei lo ti kan ruah. Khakha pastor te an tel lonak cu van si ko rua ti ka ruah cun balance zong kan kan zo pah lengmang a fawinak cun. Cun atu i citizenship kong tu ah khan cun khakha nan van chimmi kha a chan nih cun khi an chim pah cu ka theih fawfap. Sinain kei hi a mak ngai ka khuaruahharmi cu interview ka tuah lio ah hin kha bantuk pakhat hmanh an ka hal lo. Le a ka tuahtu nu zong hi minung timi hi minung cung zong aa hngat pah hmanh ti ka ruat pah. Le a ka tuahtu nu hi atu i siang ka ṭuannak Perry Middle School ah voi ah a rak kai balmi rak si ve. Kha tikah ka rian ṭuanmi ka rak theih, sianginn ah ṭuanmi ka si ti ka theih tik khan, oh, ka hin ma ṭuanmi si ti ka ti khan kan i chawnh cang ca khan personal khin kan i kom colh. Le a ka question halmi zong kha khi anmah nih kan halmi si lo, mah ti khin computer in generate a rak chuakmi khi si. Le kei ka question ka halmi hi mi min lawng te si dih. Cu lio i president house si, cu kum ah cho si si le min lawng te si dih. A khuaruah zong har ngai. Le ka min hi ka thleng ka thleng lo. A buai thlak sul lai ti ka thleng lo i ka kal hnu hin ka min hi thleng ka duh pa nan ka thleng lo i ma hi hi ka ti ka van chim ne tu cun thleng khawh so ka ti amah interview nih bak ka min a ka thlenter hi le ka chim duhmi cu a interview tuahtu le keimah karlak zong na kan neih men lai na tu na van ka halmi kha sau tuk na tuah lo ruang si na si lo timi khi cu a si rua lo ti kha keimah nih ka hmuh zeihmanh a ka hal lo La a ka donnak kha keimah nih cun atu kong ah khan cun keimah pumpak ka tonmi cun um lo. Cucu a tawinak si ko rua ti ka ruah na ka halmi cu. Na min nai thlen cu kan i thei bal lo i na min nai thlenmi cu zeitindah nai thlenmi si? Ka min hi Ka min hi te Mirang min si. K. Jack William ti si Mirang min. Le atu cu ka min taktak in Van Ceu Uk ti khan ka thlen ko. Oh. Tu cu Van Ceu Uk ti kha ka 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 ve ah ka min taktak kha si cang. UN na rak luhnak kha UN ka rak luhnak hi K. Jack William ti si. Oh, Mirang min na rak nei. Mirang min. Champhai kan rak um lio te ka rak phuah mi si le. Oh, cucu na Lai min ah na khirh. Ka Lai min ah ka khirh. Oh, si si si. Cucu a mak ngaimi cu mah kha interview nih bak ah ka letter ca paper ah ka phitter le let ko le duh cun a ka ti la ka tuah piak mi si. Ka ruah har ngai si mah kha. Keimah zong ka zuh ka ka ruah har ngai mi si. Si tak si tak. Siseh zingzing pa te kha halmi ah khan van leh ding na neih mi um el maw? Um, halmi ah khan leh ding kha keimah vei kha kon thei lo nain ei atu nai kan Khrihfabu kong ning kong ka chimmi ah khan tlawmpal te hun chap duhmi tu hun chap ta lai mu zakfahnak in hun ṭhelh deuhmi kan nih hi pastor pariat kan nei. Pastor pariat kan nei i nubu director khi director zong kan ti i pastor zong kan ti. Cun mino zong children ministry zong khi children ministry director ti a post si nain pastor tiah kan ti ṭhiṭhiam. Cun atu ah a thar kan neihmi cu music director hi kan nei full time in. Nikum in music director kan nei. Cun tukum in a thar kan neihmi cu literature director si. Literature director kan nei. Zeicahtiah cun kan Khrihfabu kan derhmi kan tinhnak ah hin a panganak ah aa tel vemi cu kan holh kan ca Pathian nih a kan pekmi kan holh kan ca kilven ṭhanchoter ding timi kha kan Khrihfabu derhmi tinhmi panganak khan aa tel. Hi mah cun hi kan tinhmi hi kan tuah ve hau zeicahtiah cun kan i tinhmi si tiah kan ti. Atu literature director hi atu hi full time in kan lak. Kum in full time kan lak i kanmah hi tu ah a thar ministry vei leo Bible lei pastor lei si loin vei ah music director le literature director hi atu kan neih kan neih mi si. Hi mah hi tukum in a thar a kan neih mi si timi te kha chim ka duh. Si. Tampi kan i lawm. Sia tuang pakhat te ka van chap ta lai mu. Kei zong pakhat te ka van chim mi cu kan Khrihfabu kan hruainak ah khan tu ka van chim bantukin EC hi chairman nih ka hruai hna. Meeting paoh hi mu church council ti bantuk bupi. Cun kannih hi pastor kha an rian a hlei kan van pek mi cu worship lei paoh hi senior nih a kan hruai i senior tang ah khan committee dang cu kan i tel nain worship lei deuh paoh hi caan thiah zong siseh a dang veu hi vial vialte hi pastor te nih khan ṭuanvo kan pek rih hna. Khakha kan nih chairman vei kha kan thlak tuk lo. Kha kan rawl te kha mu cun mission hei ti bantuk a dangdang deacon te pawl zong kan pastor nih khan an telpi dih fawn hoi hna. Kha bantuk committee le ministry ah khan pastor te deuh nih khan kan tlaihter fawn hna. Sinain EC admin pi tu ah khan kanmah church nih atu i meeting te pawl conduct bantuk pawl tu ah khan kanmah nih kan van kalpi hna. Cun atu i kan van chimmi ah khan kannih kha part time hi part time hi hin song le AV lei a tlaitu hi part time kan nei. Cun music hi coordinator kan ti le music lei director hi part time kan nei. Titu khan kan nih zong kha a dang te hin kan chiah ṭhan hna. Cun custodian khi pahnih kan nei le atu i pastor director kan timi cu kan nih pastor in kan chiah hna, director bak na min kan chiah hna le khati kha kan van i dan deuh nak. Siseh siseh atu na van chimmi te ah khan senior pastor nih hin worship lei ah a hruai tiah na ti tikah Pathian biaknak lei tiah kan hei ti ko lai cu. Si pumnak lei si ko biaknak lei pumhnak lei maw na chim duhmi si a dang pastor nih teh zeitindah ṭuanvo an lak ve le senior pastor nih cun zeitik hin dah worship lei cu a hei hruai hlei timi te kha van kan fianh ve te law hika ah zingzing pa zong nih kha bantuk te kha nanmah Khrihfabu ah a um ve maw? Senior pastor nih hin zei bantuk rule dah a lak le a tlaih le cun Khrihfabu ah in charge kan ti lai maw? Micheu nih cun church pastor ti zong ah an ti le kha hna nih teh zei bantuk dah khi ṭuanvo an lak ve timi te kha van kan chim kho ta ṭhan u law kan i lawm ko hnga. Keimah ka van pe lo lai mu atu te kha. Si worship ka ti ah khan worship committee khan chairman kha senior si. Ma ah khan pastor ka zong kha an i tel cheu cu zapi si loin cun atu i chairman zong kha tel ve thiamthiam. I sinain a committee lawng kan tel nain thawngṭha chim thiah hei ti bantuk crusade te hna i sawm ti bantuk pawl vialte khi pastor te khan a ceih ko. A lu bik tu ka senior sinain pastor te nih anmah nih a ṭha an ti ning paoh kha kha bantuk worship lei caan hman ning ti vialte kha anmah kut deuh kan chiah. Cu hlan ah hin thawngthanh te hna hi church secretary deuh kha kan rak hmang. Cun a caan ah chairman hna nih khan kan rak tuah. Atu hi kan van thlen ṭhanmi cu pastor te nih hin caan zong khan tlaih. Thawngthanh zong kha pum hlan deuh te khin pum thok hlan ah thawngthanhnak le welcome nak te pawl kha kan tuah dih cu pastor nan tuah cang. Cu hlan ah khan secretary phun kan rak tuah cucu pum chung tu ah khan kha kha anmah nih thlacam te hna zong a zeizong vialte kha pastor deuh ṭuanvo kan pek cang hna. Asinain thawhlawm thlaca thlacam hei ti bantuk chawnghlang rel ti bantuk le a dangdang kha bantuk deuh kha deacon le kanmah OCEC chung nak khan zeimawzat kha caan van i pek caan te a dam deuh kha worship lei zong hi pastor te deuh nih kan tlai cang ko ti kha tlawmpal te kha chak kan van mer kan ti lai cu tu hlan kan kal ning ahcun chairman deuh secretary deuh bantuk hna kha tam ngai caan kan rak hmang pulpit cung te pawl kha sinain tu cu pastor deuh kha caan tampi kan van pek cang kan van thlen deuh mu. Si kan i lawm kan i lawm zingzing pa te. Oh, si ma khan oh kan chim mi tete hi oh bantuk nan kan hal pa khan chok pa than lang ngai tha ngai. I kan ni hi kan hun i dan deuh nak cu church secretary hi pastor si kan ni cu. I church secretary pastor si atu han pulpit hi cu pastor te kut ah zakhat ah zakhat kan chiah. Kan chiah i caan thiah te hna zong hi oh worship committee an um i worship committee hruaitu kha pastor a si senior pastor theng si lo an i chang lengmang an i chang lengmang i i cun caan thiah le zei vialte zong kha anmah nih anmah nih an thiah dih cun thawngthanh zong kha secretary kha pastor te si tikah khan ah secretary nih khan thawngthanh ko mi paoh kha cun kan nih hi Atu ah senior pastor kan nei, cun admin pastor timi kan nei. Admin pastor tu nih khan atu i Khrihfabu i admin a herhmi paoh zunglei zeizong vialte kha admin nih cu a tlaih. Cun secretary tu nih khan Khrihfabu ṭhithruainak lei kha kha lei kha a tlaih i atu worship committee tu ahcun pastor kha hruaitu an si aa telmi tu kha atu i vei ah media team in pakhat ti bantuk ma cun nu pakhat ti bantuk tete khin aan tenhmi cu um i a biapi cu pastor nih khan an kan hruai mi si ko mi te an chim ka duh. Hello. Tak kan i lawm taktak cucu na van kan fian ni kan i lawm taktak mi si i Khrihfabu ah teh tunai nan van chimmi ah khan nanmah Khrihfabu lianmi mega church kan ti lai cu ni kha bantuk tete in nan van kan kalpi i a ṭha ngaingai tiah ruahnak kan nei i Khrihfabu hme zong nih an van i cawn cio lai ti kha zumhnak kan nei le a ṭha ngaingai mi si. Hi atu nai nan van chimmi tuan deuh ahcun secretary hna nih hika Pu Van Ceu Uk nih van chimmi secretary hna nih chairman hna nih Khrihfabu ah thawng an thanh tawn. Atu tu cu pastor nih thawng hna an thanh cang ti kha na van ti i a zei ruang te ah thla si maw Khrihfabu ah hin zei ruang ah dah pastor sinah nan hluai church secretary kan ti ko lai cu Khrihfa upa secretary sinin nan rak thonh tawnmi chairman nih nan rak thanh tawnmi kha a zei ruangah thlah pastor nih thanh ko cang hna seh tiah nan ti ning a si. Cun Khrihfabu ah kan van i hruai ning ah hin ai khat cio lo i chantiluan zong nih cun a neih caah khan kha bantuk tein kan van kal i atu nai ah Zingzing pa nih annih cu Khrihfabu Khrihfa upa sorry pastor hrimhrim hi church secretary si tikah khan church admin nih khan Khrihfabu kha van hruai ko tunai ah Pu Van Ceu Uk nih chim bantuk khan cun church admin taktak kha Khrihfa upa he komh in Khrihfa upa maw EC nih khan nan hruai va si kaw kha zawnte ai dannak zawnte kha zeitindah i fonh kho sehlaw Khrihfabu kan ṭuan hnga timi te kha Kan halmi hna fiang dek maw? Na van kan let kho hnga maw kha zawn te kha? Pu Van Ceu Uk nih van kan let ta seh law, hmasa seh law. Um, na van uh, church secretary kong na van halmi kha ka van fian deuh mi cu si ko. Khi tuan deuh ah hin church secretary nih hin thawngthanh kha kan rak hman ngai saupi uh, kum 20 dengmang kan rak hman. Tutan belte hi kan worship kong khi tlampol kan kan van thlen nga kan van thlen mi te um. A tam deuh cu caan vialte zong hi pastor kut ah um selaw pastor nih tlai ko seh kan van ti tikah khan pastor van dir i a dangdang van thlennak cu pastor nih khan van than law ko selaw ti kha kan ruah deuh. Cun a dang pakhat cu pastor te vei ah secretary te pawl cu vei ah volunteer kan si tikah Khrihfabu a chung thil taktak tampi kan thei kho lomi tampi um tawn. Kha thawng than tik kan he thawng pek chom i van i timlam chom zong kha hau. Le pastor te hi cu sining vialte zeizong vialte a theitu nan si tikah kha thawng van thanh zong kha ai tlak ngai ti kan ruah cun caan tlaitu zong kha anmah an si cang tikah khan anmah nih van thanh ti van van pehter colh kha hi a rem deuh ko rua ti kha kan ruah caah kan van thlen deuh mi cu si i cucu point pahnih te cu a si ko. Kan worship service kha pastor deuh nih hin poi cang u, pahnihnak information zong le mah theitu na si caah pastor lo nih hin then ko seh ti kha kan van thlen duhnak ruang deuh cu si. Si si si. Ṭha tuk ṭha tuk. Se zing zing pa te. Si uh, si atu ah hin uh, kan rianṭuannak ah hin atu a ṭha ngai tiah keimah nih ka hei hmuh tonmi cu pastor secretary pastor full time pastor nih secretary an tlaih an kan tlaihpiak mi nih hin kan rianṭuannak a nuam deuh ngai in ka theih. I zeicahtiah cun kan theih bantukin uh, secretary Khrihfabu hi tlawmpal te kan hun tam deuh cun department zong hun tam deuh committee zong a tam deuh rianṭuan zong a tam deuh tikah hin secretary rian hi uh, vei nih layman nih vei volunteer ṭuan awk cu a har deuh ngai khi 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 cun pastor pakhat nih zung i a ṭhu zungzalmi full time a simi nih a tlaih ahcun a tlamtling deuh ngai ko. Cun pehtlaihnak zongah zeipaoh nih secretary pehtlaih herh tikah zeitik paoh ah zung caan paoh ah zeitik paoh pastor kha pehtlaih an fawi tikah khi pehtlaihnak lei kap zong siseh rianṭuannak zong ah siseh cun a zei lei poah hin pastor full time nih secretary a tlaihpiak mi nih hin rianṭuan khi tampi hlannak in hma kal rua hma kal deuh timi khi cu cu ka hmuh ngai. Cun atu kan chim bantukin Khrihfabu timi cu deacon timi cu pastor bawmtu kan si ti kha a biapi cun kan kan hmuhmi si ko. Cucaah cun a si khawhnak paoh in pastor a bawmtu lei deuh kap si ding cun pastor pawl hi anmah bawmhnak lei kap ah kan dir khawhnak ding deuh pastor pawl hmai an suan khawhnak deuh ding kha kalpi kha a ṭha ko ti kha kei cu ka ruahnak si. Cun atu i kan mit hmuh hrimhrim ah vei ah rianṭuan a nuam tiah ka hmuhmi cu secretary full time hi kan pastor nih an tlaih hnu in a nuam deuh tuk ti khi ka hmuhmi si. Ka lawm. Tampi kan i lawm. Na van kan fianh le ṭha chin lengmang. Hi Khrihfabu kan i hruai ning ah na van chap lai maw? Se ka van chap ta la. Vai ah atu bantukin CBC ram chungah Khrihfabu ngan bik le kan zohthla bikmi hna kum tampi vai ah deacon a ṭuan cangmi cu hna nih atu bantuk bia na kan ruah tikhin a sunglawi tuk i a tam deuh hi Khrihfabu CBC ram chung hin naite nizan kan hnung zarh te kan literature zong kha Yellow Stone a tonnak te kan ngai bia kan ruah i kan kan director zong kan hei chim pah i Khrihfabu cheukhat atuk cun na van thleng tuk mi kha nan van chim i khakha vai ah tha thazaang tampi an ngah cio la tiah timi kan ngah cio la tiah timi zong ka hi ka ngei i tampi kai lawm. Le hika zawn te hin vai ah atu bantukin ka u zingzing pa nih van langhter mi secretary kha kan hal la ka ti le tu khan na van chim le vai ah a ṭha ngai. Caan tling rian ṭuan tu i ve secretary nan van ngeih ti khan zei paoh kan tawlrel a ṭha ngai na van ti mi kha khattalei cun kan van hal la ka ti mi sin natein kan rian ṭuannak ah sinpi deuh tuk a chung ah bia thei deuh dih mi nan sin ti nan van ti ko ca khan vai khin nak van cover ṭhan dih tampi kai lawm. Hika zawn van bawipa lei kam hin ka van ṭhial ṭhan lai i a tam deuh hi Atu nai ah ICBC caah khan cun tu kha a fiang ngai cang i na thawng na van thanh nak ding kong ko zong seh cun CEBC lei zong seh pulpit i tlaitu kha pastor kha worship team khan khan nan chiah hna i a ṭha tuk le kanmah pum kanmah Khrihfabu zong hi pulpit i a fawinak cun worship i hruaitu kha cu pastor kha kan si ve kan si ve ko. Cun atu bantukin vai ah hlathim ding hei ti bantuk hlasak ding tiang khi kha bantuk khin la dangdang te khin caan tlaitu kha kanmah zong khi atu kan dirhmun cu si ve. Le hika zawn hi tampi kanmah ai atu CBC ram cio i tam deuh hi atu i caan thawng thanhnak kongkau kha mu a cheukhat nih khan cheukhat nih cheukhat nih cun a zia caan ting rian ṭuan tu um ko tik hin atu bantukin nanmah bantuk khan i thlen caan hi ṭha a cu ko lo maw khattalei kam in chairman aw cu pulpit in secretary aw hi a tam deuh thang ko lo maw hi te hi bantuk hi kan damnak si hi lei si lo in kan khin vai ah kan ruahdohnak hna kan thancho lo dohnak hna si ko hnga maw tiah timi hi a um a chimmi kha an tam pah ngai cang. Zeiruang cun pal pulpit cu pastor ta si ti kha kan ti ko cung cun ziah hi an aw ka hi anmah hi a chuak deuh ding si ko lo maw tiah timi hi a chimmi an pah ngai. Sihmanhsehlaw kan thleng kho lo ngai ka zawn te khan a cheukhat nih cun an chim ve na khan kha bantuk a si ca khin zei kan zei kan ti lai deacon hmanh khan deacon hmanh khi church chairman ti si lo khin deacon chairman ti bantuk khin award te khi pe u si law church chairman kan ti te khi a title khi ngan tuk in cheukhat nih hin an hmuh ti kha khi tampi nih hmuh ve mi mu church chairman ti ti khan church pi a chairman dihlak khi kha bantuk kha a tlaihmi a va si te khan amah i award te man khi deacon chairman tiah ti su a thang hamo tiah timi zong khi an man um Le cu ta cun ka hei langhter taktak duhmi cu tu i bia na kan man ruah tik hin a vai ah atu bantuk tein khattelei in caan thawng thanhnak kongkau zong seh information peknak kongkau ah nan Khrihfabu pahnih bak in caan ting rian ṭuantu hna sinak khin te a lulu nan van pekmi zalong tein nan van pekmi hna kan van hmuh tik hin khi zohchun awk tlak taktak zong nan si upat awk tlak taktak zong nan si tiah timi kha nan ṭhithruainak kongkau ah van chim chih ka duh i cucu tampi nih khin zei kan ti lai pastor ka si caah si lo si lo khin ka rian ṭuanpi hawi tampi zong nih khan kha bantuk kha tampi khi zei kan ti la a chimmi an um ve ca khan atu bantuk tu zan nan kan van ruahmi hi a sunglawi tuk tiah timi te khi vai khi kei cu tu kha cu comment van pek bantuk ka si tampi ka lawm tiah timi te kha van langhter chih ka duh. Le ka cun a pahnihnak te cun cu comment bantuk se ko zingzing pa na van chimi chung khan ka van tlai deuh manh lo a si men lai i senior pastor kan ngei i cun admin a tlaitu kha admin pastor zong kan van ngei tiah ti bantuk kha na van chim i khate kha an rian ṭuannak te kha church secretary kha zong kha pastor a van si ko i cun nu lei zong kha pastor nan van si dih a ṭha tuk i ka zawn te khan a senior pastor i a van tlaihmi te kha le admin te tiah timi i vei kha senior nih khin admin khi cu a tla van tlaih chih lo tiah tinak deuh maw an rian ṭuan a van dannak te kha tiah tlawmpal te nan kan van chim ko hnga maw? Siseh, vei ah atu hi kan nih kan Khrihfa bu dirhmun hi vei ah a hun i dan zong hun dang deuh kho men. I cun senior pastor hi atu ah kan theih bantukin kan pa hi a rian tampi lakin zeipaoh siah rak kan umpi law senior pastor in na kan umpi lai thluachuah na kan pek lai na duh ning paoh in Bible ca zong na tlet ko lai cun khua zong na tlawng ko lai sa amin tein senior pastor na kan umpi lai tiah kan hun sawmmi kan hun chimmi a si tikah khin anih khi senior pastor i rian khi tampi kan khin rian khi tampi kan khin lo i sinan committee kip ah khan cun aa tel dih amah kha vei ah advisor bantuk ma cun bantuk kha a si dih committee paoh te khan i sinan Khrihfabu chung i dang i atu admin le tawlreltu kha atu kan pa kha cu khatin zalong pin senior pastor kha kan chiah caah khan admin pastor kha biatak in kan hun chiahmi si. I admin pastor tu nih khan atu i a dangdang a herhmi paoh kha amah nih khan tam deuh kha a tawlrel tawlrel kan ti lai. I kan nih kan senior cu a dang senior he zong aa hun lo lo kho men i kanmah hrimhrim nih kan tlaihchan ning te kha a hun i dang tikah hin i hmailei ah kan atu kan senior hoi na ka hun i din cang lai ti bantuk hoi na hi a hun din ti bantuk sia cu tlawmpal zong khi hun i thleng ko ko kan kan bylaw te hna khi cu mu. I kan nih cu atu kan dirhmun ahcun atu a fiang ma fiang lo dik. Ya boy, zeilo kha ka van chap ta ve lai ho. Okay, okay. Ni zong hi senior kan nei. Senior tangah hin executive pastor ti kan nei rih. Mah khan a dang do a dang po hi associate pastor kan ti hna. Tahchunhnak associate ah khan nubu lei ṭuanvo latu, youth lei deuh, cun deacon lei deuh, ka lei ti khan rian an ke pe. Le executive pastor kan timi tu admin le tlangpi overall khan a kan implement tu tu ṭuantu deuh ah kan si. Senior hi a lu bik si ko nak khan atu zingzing pa le van chim bantuk khan kha bantuk i a cawlcang taktak si lem lo ani tu cu biapi taktak la vei deuh ah khin ani tu kha kan chiah i committee zong khan aa tel dih ngawt advice petu zong si biakhiahnak sang cem neitu bantuk dirhmun zong kha si si ve kha zawn te kha kan nih hi atu i admin tlaitu kan timi khin executive timi position kha kan chiah mah kha executive pastor tu hi term term hnih tiang hrawng in cun i thlen ding rotation tuah ding ti bantuk hi kan ruah a herh si cun thlen ding ti bantuk kha EC nih a thlen khawh bantuk te tu kha a tlan khi pastor pakhat nih tlaih peng ti si lo in kha kha vai ah a thlentu anmah pastor chung a thlen ding ti kha a si. Cun pakhat te ka van hrelmi cu tuan deuh i thawngthanh kong secretary kong ah khan Khrihfabu ngan deuh pastor hna pathi pathumpi a nei cangmi nih cun atu i pastor te nih ṭuanvo an lak kha a ṭha ngai ti ka ruah. Sinain belte Khrihfabu fa pastor pakhat lawng a neimi caah cun pastor nih thawngthan zong tlaih dih kha vialte a tlaihtu a rian a tam tuk kho men ti ka ruat le kha zawn te kha atu kan dirhmun ah khan kanmah bantuk bu ngan bantuk deuh pawl nih hin cun a tam deuh pastor tam neimi nih hin cun pastor pulpit lei kong zong siseh khi zakhat ah 80 hi cu anmah nih ṭuanvo an lak kha a ṭha. Nain a tam deuh Khrihfabu hi atu ka van chim bantuk pastor pakhat hna lawng nih mi caah cun khakha a har ngai rih kho men ti te kha van chap ta ka duh. Hello. Siseh kan i lawm taktak. Pei keimah nih ka van peh lai tu nai senior nan van ti lengmang caah khan hi senior pastor timi hi tunai zingzing pa hna nih khan cun a van fiat ngai ko nak khan Khrihfabu kip ah hin senior pastor ti hi a um pah len cang. I kan mipi lak zong ah hin senior pastor hi um phung a si lo ti zong ah a lengmi hi nan theih pah lai i member nih hin maw senior hi um ko seh tiah nan ruah deuh ma si maw? Pastor te a ṭuan lila mi nih hin thla senior kan si awk si ti hi tah an ti ruangah senior hi nan pek hna timi te kha pakhatnak ah van siseh. Cun a pahnihnak ah Khrihfabu cu kan i hruai kai ning nan van chim dih cang ko i Khrihfabu chungah ministry kan um, department kip kan um i cu department kip kan um tikah hin cu department zong cu ministry kan si caah cu ministry i an rianṭuanmi tete tunai i thawngthanh he kan van i pehtlai pah i cu management he zong a van i pehtlaih caah khan cu an rianṭuanmi tete an program tete hi khoika ah hin dah mi zei sinah hin dah thawng an pek awk a si ti te kha van kan fianh kho law pastor Khrihfabu cu Pathian dirhmi si Pathian ta si tiah hopoh nih cun kan ti i kha karlak ah khan pastor te hi rianṭuantu tiah ti an si tikah Khrihfabu i department ministry pawl nih hin atu nai i thawngpang program tete hi khoika khin dah an hei chanh hnga zeitindah kan i pehtlaih ning a si hnga ti tikah a pahnihnak ah cu kan van hal ṭhan te hna lai. A pakhatnak ah Zingzing pa nih cute cu van kan fianh law senior pastor kong cu na van fianh pah ko nain a pahnihnak ah hi kan u Van Bawipa nih van kan chim ṭhan te seh law. Siseh, i atu i rianṭuannak kong ah khan kum thokka hin kum thokka church council ah hin committee ministry le committee le department le paopaoh nih khan kum khat chung rianṭuan ding kha a hmasa bik church council ah khan chuahpi si. I chuahpi si mah kha church council ah cei si church council nih khan a siseh tiah approve si hnu ah khan mah ning khan kum khat chung kha kal cu si. I mah karlak ah thil tuah lai paoh kha atu hi EC kha kan nih cu thlakhat bi khat kan ṭhu. Kan ṭhu tikah EC ah hin department committee kip i aiawhtu tete kha an i tel dih hna. Tikah a karlak i tuahmi tu paoh te kha mah thlakhat meeting ah khan vei ah report pek hna siseh cun hmaithlai tuah dingmi ti bantuk tete kha ka kha thlafatin te kha kha khan cun theihternak lengmang kha si. I zei committee zei department paoh tuahmi kha cu EC kha cu theihter lengmang ding ti kha si. I emergency a si a karlak ah EC hlan i tuah ding ummi an va tuah ko zong ah khan cun anmah committee kip ah khan kan pastor cu an i tel dih ka kip ah khan mu tikah a neih bik EC ah khan tuah ciami kha theihter i fehter i cun hmaithla tuah dingmi kha theihter lengmang si. EC nih hin tuahmi paoh kha cu a theih dih cu si ko si ko. Cun senior kong kha cu senior min pek timi kong kha cu ka ruahnak ah cun layman nih cu kan thei lo pastor te nih nan kan chimmi si rua tiah ka ruah ko. Siseh siseh kan i lawm si van bawipa van pe ne lo. Eh, si senior kong kha zingzing pa chimmi kha si ko rua ka ti. Hihi cu pastor te le deuh nih an van chuahpi le Khrihfa upa kanmah EC nih khan hei cohlan i khan kan sak chia kan program ah ai kan hei tel mi kha a va si ko i idea kha cu pastor te na ra ko ti si ka ruat ve. Cun atu i ministry committee le an venak cio kha zei dah thawng an thanh an pek lai timi te kha zingzing pa he van khat ngai kanmah zong kha EC ah khan ministry committee vialte kha aiawh khan a tel dih i mah EC atu in chim bantuk khan kum thok ka ah hin atu one year plan kha ser chih ve pak chuah dih ti kan kan ti hna kum thok ka meeting ah khan plan kha kan proof dih EC nih kha kan proof ding khan a kal ve le an rianṭuan ning tu kha Church Council voi hnih kan nei Church Council an report kan pek tak rih hna written vai ah voi nak voi khatnak tu hi cu verbal in report kan pek tak rih hna san record kan nei thiamthiam cun a voi hnihnak ah hin written in ṭha te khan report kan pek tak rih hna an rianṭuannak an vei vialte kha cun ministry sa committee sa an thil tuahmi vialte kha zim caan ah EC ta ka theih ta hmasa lengmang budget kong hna siseh paisa a dangdang i van hman chap ding ti bantuk maw an program te pawl zong kha suai ciami si lo khan cun kha EC sinah rar ta lengmang EC nih rupi ta lengmang ti bantuk te kha thawng thanhnak cu si i pumpak in pastor theng sinah thanh ti si lo khan EC sin tu ah khan kha bantuk kha thawng kha i thanter deuh lengmang le church council report peknak tu kha that kha te khan kan pe lengmang ti deuh kha kan nih kan hman ning cu si. Si. Tampi kan i lawm. Tunai senior kong cu pastor lei kam in a ra deuh tinak si tinak si cu. Nanmah tu nih senior si ko u ti kha nan pom tinak nan fehter deuh tinak si ko cu. Si si. Siabawi te na van chap duhmi um maw? Na van hal duhmi? An biaruah nuam tuk le vaya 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 an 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 nun in phoinak cun atunai tuan deuh na chim ta cun ani thlai a rak chiah tuk cangmi an si la an hin tuk cang la pastor phoinak pastor i experience ngei lomi ca cun a lem bak khin a kan a a kan khut i an an biaruah nuam tuk timi kha van langhter ka duh le hika zawn chung tein nan bia chung khan si ti lo te oh ka ka nan bia chung vai vai hlan te ah pakhat te ku zing pa ka van hal ta lai i vai cu van bawi pan cu fiang tein a van chim cang i ausi ko ausi kong kau te kha na van langhter ve lo ausi kha nang nang ngei maw zeitindah atu kha kan nih zong kha ausi kha tunai vai ah van bawipa na van chim bantuk khan ausi kha a tam deuh cu agenda a koltu kan si ko a pi tu kan si le kha zawn khan te ausi a zeitindah ausi nan ngei maw si lo si le nan ngeih lo cu zei bantuk ho pawl nih ho pawl nih dah ve meeting pawl meeting a ve kha agenda pawl kha an luhpi tiah tim te kha sala khate kha pakhatnak sala cun adang kha ka van telh chuh duh mi cu adang question salai nan chim rih lomi chung zong salai i vaya US hi kan rak phak tikah hika zawn ah hin kan phak ka cun khi vaya keimah hna cu hika zawn ICBC member ka si. Cuti cun ka pa Van Lian pa nih thluachuah hal piak na va kal ve mi ka si le kum thong hnih le kum 20 kum 11 in Bawipa rian ṭuan ah khan ka va thawh i Texas lei ah vaya Bethel khin vaya va kan rak kai bal i va khi deacon training kan rak kai i cucu kanmah Michigan ta lawng si ti. Ka zawn khan cheukhat kha vai ah an kan buai pah hei tiah ti cu pastor te hi cu vai ah Pathian rian ṭuan lawnglawng an si i Khrihfabu chungah vai ah phaisa phaisa kongkau ah an i thlak ding si lo cun bank zong ah an min um awk zong si lem lo timi kha a chimmi kha an um. Cun cheukhat nih khan kan nu le cheukhat nih khan nu zong kha nu kha ak van ngai mi khan tam ve ko. Cheukhat nih cun a zia zei si hmanh ah cheukhat tham cu zia hika zawn cun US ram a si tikah kan phak bal lonak a si tikah holh a thiammi cu kan pastor te deuh kha an si ko caah kan upa chungin check hmanh a ṭial thiam lomi hna an um ve tikah cucaah cun hi bantuk hi cu vai ah min hi an telh ve ding zong si ko. Cun a herh cun an bawmh hna ding zong si ko bantuk ah signature ca khan mu an um ve awk si ko tiah timi kha a chimmi zong an um. Le cucu kanmah i hi ti va elnak le bia va ruahnak ka si ko ca khan cucun cheukhat Khrihfabu hika zawn chungin CBC chung zong khan si ko lai cheukhat cu pastor kha kha bantuk ah telh bak lomi hna kha an um fawn an um taktak mi zong an um ve le hika zawn ah khan zeitindah nan van hmuh ning si zeitindah khi kan i ṭhihruai ah pastor te hi khi bantuk khan an telh bak awk si lo tiah ti khi ma nan hmuh ning si ve maw zeitindah nan hmuh ning si tiah timi te zong kha biahalnak pah van sal nan chim rih lomi chung mah te zong cu van hal kan duh hna a ruang cu cheukhat cu pastor kan ti khin pastor kan ngei tiah ti khin alulu khin US ram cun automatic khin foinak cun khi bank a khen khin keimah pumpak cun hika zawn ka rak rat thin Lansing ka rak i ka rak rat zong hin ve ah kan secretary nih khin ah pastor kan ngei cang tiah ti direct khin ka van khumh le a fawinak cun alu bik khin ka va chia cu mah keimah kha mah ca cun kan thlan tik zong ah khan kum hnih ṭham ka si kan thlan tik paoh khan ve he an hi a chuak cang keimah nih khan tial in an hi kan chuah i an hi a thar si tiah ti bantuk pawl kha keimah nih khan tuah peng si a cheukhat kha bantuk kha a ngei min aa tel ve bak lo hna kha an um fawn le khate khan pastor nih khan le kha bantuk caan khan tial piak hna fawn le kha bantuk te hna hi ta zeitindah kan a ṭhithruai awk ah a si zeitin nan hmuh ve tiah timi te kha nan chim rih lomi chung te ma cu nan kan van lehternak lai kan van nawl duh hna i pakhatnak school zingzing pa kha ana ve ah OC kongkau te le te agenda luhpi ning kongkau te za seh cu pahnihnak ka question te zong khan van ka than te la cun kan ve ko pa boi van boi pa sin khan man lan te ko sela ka lawm. Siseh ve ah so keimah kha ka chimmi kha tlamtling lo lengmang i keimah santlaih lo si. Atu kannih cu OB kan ti office bearer te kan auh i kan nei i ma khan chairman le vice le secretary secretary le a bawmtu le ma cun treasurer le a bawmtu ma cu le pastor te pathum kan si ve. I ma kha pastor cu secretary cu pastor cu si cia mah leng ah khan senior pastor le admin pastor le cun pastor kan zapi chung khan pakhat ma khan i tel chih ma kha vei ah office bearer tiah kan ti OB tiah kan ti anih hi agenda chuahtu cu si cun phaisa nawlnak hmannak nawl hi thongthum tiang kan nei i a karlak i emergency a herhmi rian paoh tete a ummi paoh kha a herh ning paoh in meeting kha auh si i vei ah thlakhat vi khat tu kha cu meeting tuah hlan EC hlan kha cu punghman bantuk kal i cu lo a herh ning paoh kha cu OB kha cu khi zaang ngai khin vei ah tawlrel ding khin kan chiahmi si. I ma cun atu i bank account te bantuk kong he pehtlai cun kannih bank account kan on ah hin Khrihfabu bank account paohpaoh ah hin church chairman i tel seh kan ti cun admin pastor aa tel lai ma cun treasurer mah pathum in kanmah nih account kan neihmi paohpaoh ah hin cun anmah pathum i tel hna seh kan ti i pastor i tel hlah seh timi ah khin atu hi a caan hi a hung kal pah thluahmah tikah hin kan lung khi a fiang pah thluahmah ti khi ka ruat ngai. I atu kan chim bantukin Khrihfabu cu Pathian ta kha si i Khrihfabu a hruaitu cu pastor an si ko ti khi khi kan lung ah khin a um chin thluahmah tiah ka ruah. Cun atu i theihngalpi bantuk zong cu kan lo nain ka palh sual kho men i atu i lamkaltu paruk i Khrihfa upa a rak chuahnak te hna zong kan zoh tikah lamkaltu hna nih rian an tei lo ruangah Khrihfabu kha upa kha an hun fial hna. khan khi si ko. I cucaah cun Khrihfa khakha atu i Khrihfa upa nih phawtzam le rian te hna an ṭuanmi kha a hramthawk te kan zoh si cun lamkaltu hna nih hruaitu hna nih rian an hun tei lo ah hihi cu kanmah kan i tel dih ah si kho lo tiah zumhtlakmi thim u ti an hei chinmi hna a si tikah khin mah khi kan i dir kan dirhmun si tiah ka ruah. Cun pastor hi cu an i tel khawh ahcun hmun kip ah Khrihfabu cu tel ding an si ka ti. Sinain an i phak zawt lo balte ahcun an i phak zawt lo ning khan vei ah khi layman zong nih khan hei tuan ding Khrihfa upa zong hei tuan ding. Sinain pastor cu Khrihfabu he aa pehtlaimi paoh cun an i tel khawh cun an i tel kha a tel khawh dih kha a ṭha ti kha kei cu ka hmuh ning si. Ka lawm. Ṭha tuk ṭha tuk sa ba sa pu van bawipa sa van chap ve ko ne. Okay. COC kha cu kei cu a fiang cang ko. Fiang fiang ko yo. Tu i finance lei kong tu ah khan si na van chim bantuk khan kanmah zong cu hlan ah hin finance a tangka lei kong ah hin pastor te hi kan rak tel tuk hna lo cheuhra cheukhat cazin hmanh hi zoh tuk lem hlah un rak ti hna. A ruang cu cheuhra cheukhat thla min an theih hna cun minung sinak in thla tam deuh deuh lo hna i thlen nam sula ti kan rak ti le tu khin cheuhra cheukhat te hna zoh zong khi kan ti tuk lo. Tu tiang zong si pah rih. Le kan van dang mi tu cu tu ah hin cu na van thleng ṭhan mi cu finance committee kan nei. Mah finance committee hin executive pastor hi chairman a si. A lu bik a tlaitu kha. Cucu amah hruainak khan committee kha pasarih um seh amah amah cun kan tlaihter cang. Cu hlan ah khan cun ai tel le atu hi cu pastor nih khan atu i budget te hna van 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 ser chung rap van chuahpi le ti bantuk kha si tikah kan van chim cang lengmang bantuk khan Khrihfabu ah hin a detail taktak a chung thilri theitu cu pastor khan an si. Le kha kha budget kong zong van chuahpi le dang te hna zong ah khan kha bantuk i a lenglei nih van tlaih ah khan chambaunak um kan ti ca khan tu cu kan van tlaih ti kan a tlam zong tlam te ngai taktak. Sinain min atu na van chim bantuk atu zong hi kanmah chung zong hi tlawmpal te cu pastor nih hi tiang tlaih hi cu ti hi chim a um pah thiamthiam rih. Le hi zong hi kan palei kham kha minung a si ta pastor cu a vai finance lei hi cu ti kha ruah dam khi zei kan ti lai ruah vai in vei deuh khi a um pah peng rih tak hrim la kha kha sinain kan ni cu kha kan van then cang mi cu finance ah hin a tangka taitu a tawngtu le a bank tiang a va si lem lo hmanh ah a budget van chuahpi tu le a bantuk planning a van sertu tal hin cun an tel hrimhrim hau ko ti hi keimah ka hmuh ning si. Sana a phaisa khi bank vei tiang hna ti tu khi cu an tel theng lo zong hin a poi tuk nak um hi maw ti cu ka ruat. Khi a bank account te hna tel theng le theng lo zong khi biapi tuk in ka ruat lo. Sinain a planning suaitu budget a van chuahpi tu tin kal seh paisa tin siseh ti a chuahpi tu cu pastor cu an tel a hau ko ti kha kei cu ka van ruah ve mi si. Ṭha tuk ṭha tuk. Pakhat te kun chap ta duh nga nga ma vei ah khan vei kha si ka hun ṭhalmi cu kan controlling officer hi kan nih cu pastor kha si admin pastor si i bianabia zei bantuk kan Khrihfabu i check a chuah paoh ah khin min thutu kha controlling officer kan admin pastor si i check check a timh tuah piatu hi office secretary si. Office secretary nih khan ve ah phaisa chuah ding ah khin zei ruang dah a chuah lai zei zei timi kha ṭha tein a zoh, zei cadin a chuah lai timi kha zoh zoh i check kha a timh tuah hnu ah khan controlling officer sinah khan pek i controlling officer cu admin pastor si. Admin pastor nih khan check kha min a thut. Cun amah a si kho lo tuk a van lo tuk ti bantuk ah khan herh tukmi um si ahcun atu i amah a khong i min a ummi treasurer le chairman nih khan min cu an thut khawh ṭhiam. Khakha cu amah aa manh lo lawng ah khan tuah a si. I sinain kan pastor te nih hin atu vei balte kha cu atu i cheuhra cheukhat ti bantuk cazin a chung tiang khi cu lut cu an lut lem rua lo te khin ka ruah ve kam vei ah khatiang kha cu kan theih theihternak zong khi um um a vei tuk lo. Si controlling Ya bawi pakhat te ka van chap ta lai mu. Atu atu kha kan si controlling vei ah khan te kan ni zong kha ai khat pa nan chairman tu kha chairman le EP kan ti executive pastor kha pahnih tu kan um. Kan man lo caan ah pakhatnak tu ka chairman si le um lo si le EP nawlngeihnak kan nei ve pakhat khat po kan man lo cun khati kha kan van nei. Cun ka van philh mi cu bank hi rim caan ah minung kan thlen tikah va thlen min va thlen vai te pawl ka hau lengmang. Le kha kal a zul te pawl i bank veinak maw timi pastor kan tel pakhat cu kan tel ve. A ruang cu full time an tel lo khan cun part time minung nih va kal va zul le vei te pawl bank i caan va pek kha har ngai tawn le atu i vei ah khan a bantuk bank ah khan pastor zong kan tel ko timi te kha van chap duh mu van thil sual tu nai kha. Tha chil bang e. Sia sia tlong sia tlong sia tlong sin ap ko cang si. No, dami rua sia tlong. A ṭha chin lengmang ko. Na van kan fianh i Khrihfabu lian nan sinak na kan ṭhithruainak a zapi nih i cawn awk tlak taktak a si. Tunai ah controlling officer siseh, cun Khrihfabu i i hruaikainak ah phaisa hmannak ah a van fiang ngai cang rua tiah ka ruah i atu nan van chim ning hin cun a fiang ngai ko cang. I zapi CBC USA Laimi Khrihfabu ah hin a tam u cu pastor a um, Khrihfa upa a um i pastor hi Khrihfabu ah hruaitu leader an si ko ti hi maw nan hmuhmi si maw? Pastor hi advisor Khrihfabu ah mu i hruaikainak ah advisor an si ti dah nan nih nih nan hmuhmi a si ti te kha pakhatnak ah van i hal ta hna ka duhmi si. Hi Khrihfa upa le Khrih pastor hi tunai ah hmunkhat te ah bia kan van i ruah hna i hmunkhat ah a kalṭi rianṭuanṭi kan si. A hmaan ko. Sihmanhsehlaw pastor hi tunai kan van chim lengmang bantukin Khrihfabu ah hin hruaitu taktak in maw atuah Khrihfabu lian pipi pahnih ah nan um i a hruaitu taktak in maw nan hmuh hna i an hruainak tangte ah maw Khrihfabu hi a kal ko tiah nan ruah maw? Advisor dah an si ti kha ka van nolh ṭhan duh le cute cu van kan chim ta u law cu dih in cun pastor le Khrihfa upa kong kan van chim ṭhan te lai. Zingzing pa nih van kan chim hmasa seh. Na aw na phih zingzing pa. Eh, si atu biahalnak hi a biapi ngai tiah ka ruah ve. I atu ah hin kan kal ning ah hin kan ni Khrihfabu ah hin hmasabik sim ka duhmi cu kan pastor te hi vote an nei lo. EC ah vote an nei lo, Church Council ah vote an nei lo, General Assembly ah vote an nei lo. I mah khakha khatlei in kan hun ṭhen ve mi cu atu ah worship lei, Pathian thangṭhatnak lei, mission ṭuannak lei, worship lei he aa pehtlaimi paohpaoh kha kha paohpaoh kha cu vei ah pastor hruainak lawngte a si. I Khrihfabu ahcun mah kha a biapi deuh ngai khin kan ruah. I atu i khuakhannak, atu i rianṭuannak tete admin bantuk lei khi bantuk rianṭuannak EC te hna i khuakhannak te bantuk Church Council khuakhannak ti bantuk ah khan cun vei ah Bianabia Church Council i chairman a ṭuanmi cu kan chiat chairman si ko, layman si ko. EC zongah chairman nih hruai ko. I pastor pawl kha vote an nei lo. Ni cu tikah ka kha kan Khrihfabu hruainak ah hin pastor Lemon ma kan si ma pastor timi kha kha zawn ah zei zawn khi dah a biapi deuh timi khin a kal rua te ka ruah. I atu ah worship lei le Pathian thangthatnak le mission lei le tibantuk lei kap i ministry lei kap vialte pastor kan pek dihmi hni kha ka kha Pathian riantuan a hruaitu taktak an si tiah kan nih kan hmuhmi cu si. I a dang i EC Church Council ti bantuk kha cu business bantuk admin lei a va si i kha kha cu layman nih kan va hruai ko. I kha zawn ah khan pastor kha zei ruang dah vote kan neihter lo ti ahcun pastor cu member nih hin a thianghlim in hmu hna usih. Hi bantuk admin lei, phawtzamhnak lei, khuakhannak lei ah hin vote lak lengmang si tikah kap hnih khi um lengmang tikah pastor nih an vote ve tikah khat lei i kannih A cheu cu kan extreme ngai tawn tikah khin a cheu nih khatlei vomi pastor kha lungthin thiang lo theinak kan um sual lai. Pastor pawl hi an thiang sual lai lo mipi hmuhnak ah ti kha biapi bik kan ruahmi cu si an i tel lo. Cucaah cun hiti ruah ah hin kanmah nih cun kan i ruahnak ahcun kan Khrihfabu hi pastor te nih an kan hruai tiah kan ruah. Sa cheu nih layman in nan hruai tiah an kan ti. E khakha khabal khatu kha cu nanmah zong chim zong a ruahnak kan hal chih duh ve na mu cu. E atu kan kal ning cu ma cu si kan nih. Si, na van chim lio ah khan van chap ka duhmi cu advisor kan ti lai cu vote an va neih pek neih lo pek ah leader timi le hruaitu timi le vei khi cu kan i fiang ko lai lo mu. Khakha advisor pungsan in maw khi ruahnak petu sawsawh in maw ruah a si maw hruaitu an si ve ko. Chat chairman va si pek Khrihfa upa an va si pek ah khi khi i hruainak ah khin an i tel ve ko. Ruahnak cheutu sawsawh ah maw ruahnak cheutu kan ti tikah cun thunibia pastor nih a ruahnak cu a chim. A ruahnak a chimmi kha zapi deuh nih an zoh le an ngaih i an duhmi cu an lak ko, an duh lomi cu lak lo si ko, a ṭha ngai ko zongah ti bantuk kha si tikah khi tunai kan chim bantukin vote an neih lo tikah cu theng cu siseh ti kha cu chimnak nawl cu nei lo. Si ko nain mipi duhnak democracy a kalmi Khrihfabu deuh kan si tikah a caan ahcun advisor lawng hna an lo le advice pekmi tu cu ruahnak pekmi tu cu va lak lo zong ah poi lem lo lak zong ah ṭha ve ṭhiamṭhiam ti khin ruah cio si caah khan advisor maw an si maw leader dah an si ti kha hruaitu dah an si ti kha kan van hal duhmi a si. Ko chap ta le mu ban bawipa hlan te ah. Ahcun pakhat aa tel chihmi cu ministry le committee ke pa khan pastor pawl kha an i tel dih. Tel dih. Atu kan chim bantuk cun hiti chim ahcun advisor pungsan zong cu a lo kho. I asinain EC te bantuk, Church Council ti bantuk ah hin an ruahnak tam deuh kan lakmi cu hiti ruah ah hin pastor te ruahnak hi a tam deuh cu kan lak ko ti khi kei cu a bak tak cun ka hmuhmi si. Anmah cu bo cu an nei lo. Asinain pastor te nih ṭha tein an kan chimh an kan veimi ah khin cun zakhat ah 75 hi cu pastor te duhmi ah hin a kal ko ti khi kei cu ka hmuh ko. E, cucaah cun advisor bantuk an si ko nain an bia hi a nung ko ti khin kei cu ka hmuh. Hello. Si kan i lawm tuk. Kan bawipa van kan chap ve law. Okay. Si ve ah tu zingzing pa chimmi he khan kan kal dan cu van khat na meeting kan hruai dan kan kal dan kha cu van khat dih ngawt i si kan nih hi atu ah meeting paoh kha cu chairman nih kan hruai ko nain agenda hi zakhat ah 90% cu pastor te sin ra peng. Pastor te nih hin a vei paoh kha agenda paoh hi cu 90% hi pastor te sin peng si. Kan ceihmi vialte hi maka kha pastor idea deuh ruahnak deuh lawng te kha kan ceihmi si. Kha ceihpi tu ah khan tu i committee vialte kha kan va tel i kha chung khan biakhiahnak kan va tuah tawn le cu hlan ah hin kum sau ngai kha pastor te vote an nei ve tawn lo. Kanmah zong sinain kan neihnak kum li kum nga kum ruk hrawng si cang kan rak nei kan ni zong tin tu i ICBC bantuk in kan rak deiter hna lo. A ruang cu atu van chim bantuk khan kan rak ruah ve. A bik in thim kum te hna i minung thim le bang ah hin cun pastor te nih vote thlakmi kha bantuk hna an thei ah han cun timi kha kan rak ruat ngai ve caah kha bantuk kha a ruang bik cu kan rak telter lonak ruang si le. Sinain tu hi cu pastor te kha vote an van nei dih cang le khakha kalas le a tawinak cun kan i hruainak hin Khrihfabu kan hruai 90% cu pastor te ruahnak le duhnak in kan kal. Nan a hruai lawng hi kan hruai sawh hna le i kei ka ruah ning ahcun advisor lawng ma salo kan mawngtu hi anmah pastor te nan si ko ti kha keimah ka hmuh ning si. Kan nih tu hi cu a bawmtu a mawngh piaktu motor an mawngh piaktu hna sawh hi kan si ko rua ti khi Khrihfabu hi cu keimah ka hmuh ning ahcun cucu pastor te nih nan hruaimi si ko ti kha keimah ka hmuh ning cu si. Si si si. Kan i lawm tuk na vin kan fiat ni a ṭha tuk ṭha tuk. Sia cun phundang kan vin kan lai kan caan zong a dih dengmang le ni pahra hrawng te kan van OT kan van ṭuan hna lai le Rian kan i lim ko lai dah tiah ka ruat. I nan nih ICBC siseh, CEBC siseh, Laimi Khrihfabu ah Khrihfabu lian bik nan si i tu CBC USA siseh a lut lomi zong ah Khrihfabu tampi kan um hna i hi ah hin Khrihfabu pi cu Pathian ta si tiah kan ti. Company lei kam in hei zoh u si ahcun company pakhat bantuk khi a si i pastor te lahkhah i pek ning cang hna hi teh zeitin thla i pek ah a ṭha a tlawmtam kha cu ka chim duhmi a si lo i kanmah Khrihfabu hoih cio in lahkhah hi cu ai pemi kan si. Kan lahkhah pek ning cio hna zong hi ai khat lo men lai. Cun Khrihfa upa zong a thei lomi zong kan um lai, thei ko nain ai theihter lo zong kan um kho men le lahkhah i pek ning hi teh zeitindah i pek awk a si ti hna hi nan Khrihfabu i nan pastor te zeitindah nan zohkhenh hna le lahkhah hna nan pek hna ning timi kha ṭha tein atu ah company ah rian kan ṭuan cio i cu company rian kan ṭuan cio ning te khin US si ko i pek ve awk si ko tiah ma nan ruah maw? Nan pastor te hi hika state kan ti lai cu mah le state cio ah hin phung le lam zong cu um ve. US ah hin pastor te kan hmuh ning clergy a kan hmuh ning khi ai dang ve. I kan nih Laimi cu lahkhah in kan ti ko lai cu. Khikhin ai pemi kan si employee kan ti lai maw? Employee in maw nan pek hna maw? A fiannak kan tawinak an cun rianṭuantu in maw nan pek hna maw? Employer lahkhah in dah i pek awk a si timi te kha van kan chim kho law hika van bawipa nih van thok seh law khate kha a fiang dak maw? Okay. Seh, cu hlan ah hin pastor te hi lahkhah kong hi kan rak buai ngai tawn. Phung vei ah zulhphung kan neih hlan ah hin bupi meeting pawl hin zeimaw caan ah a cheu nih pastor te lahkhah kai siseh ti khan van chuah tawn le zeimaw zat ah a vei ah zathum zali hna duk ti kai um. A caan ah kai bak lo ti zong kha um tawn i zeimaw zat kan rak buai ngai tawn pastor lahkhah kong. Le pastor lahkhah kong hi a biapi ngaimi si hi hi Khrihfabu nih kan tuah ning a ṭhat lo cun pastor te zong minung nan si ve tikah lahkhah pek ning i zohkhat ning a ṭhat lo cun pastor te zong minung nan sinak in nan thachia kho nan rianṭuannak tampi khi khi vai ah Khrihfabu ca nan thazaang chuahnak hi ai dang kho ngai mi si ti kha keimah zong nih keimah ka tonmi chung ka hmuh le cucaah cun hi kong hi biapi ngai ṭha tein tleihtiang neih hau neih lo i khi duh paoh i vei chawn cun khakha pastor lungfahnak zong si kho Khrihfabu lila zong lungtlin lonak tampi a chuahter khawh si caah khakha kanmah zong tampi kan rak kal tu kan kal ning belte hi tu pakhatnak ah pastor hi base in kan chiah dih hna tahchun custodian base cu cu kum cu a thoknak cun si lai cun associate cu a thok lai ti kha kan nei executive cu midang nakin zan hnih tam lai ti bantuk senior cu cu na si lai ti kha kan um le atu i kan hman ning cu kum khat ah hin 1 to 3% kha kai lai kaiter ding si lai ti si kha kaiter ding cu EC nih an ceih lai vei ah Church Council nih khan chuahpi lai mah nih khan 1 3 timi kha a chuahpi mi kha confirm hnu ah khan kha kum khat ah 1 a tlawm bik 1 tal si hrim lai 1 in 3 kal kha a kaiter lai ti kha kha kum khat a lah kha chung kha cucu kum 15 chung a kai lai ti kha kan nei kum 15 pin tu cu a pit ve lai ti kha cucu rule atu kan hman cang cu si cu hlan i mah hlan deuh kan hman mi cu kum khat ah hin zakhat lengmang a kai lai ti kha kan rak nei kum sarih chung kai lai i ku kum sarih hnu ah khan kan rak zoh lai ti kan tuai kha kha ting cang i atu cu kan van thlen i tu kha 1 to 3% kum chiar a kai lai kum 15 chung a kai lai ti kha kan nei kha kha anmah le ka vei cing cio kan kal kapi na kan nei mi tu ah MMBB timi kha na van theih lai atu i retirement 401k bantuk kha cozah kan si lo caah annih kan neih khawh chun cu 401k bantuk khan MMBB ah khan kan tuah piak hna i kha kha 16% tiang kha chiah khawh si. Kha chung khan Khrihfabu nih 11% kan pek piak hna i anmah nih 5 an chap i 16% kha cucu kan tuah piak hna. Cun a dang kan tuah piak rihmi hna cu health insurance ah hin thlakhat ah zanga amah kan pek fawn hna. Khakha cucu anmah pastor veinak. Cun pastor te nih hin hman ding ca kan ti Red Cross bantuk kan ti thongkhat hi a yi paw ca ma ban tak khakha hmannak nawl kan pek tawn mi hna um. Khakha te kha atu i benefit kan pek mi hnam cun kum khat ah hin ni 14 sikhawl nei kho. Cun vocation zong khi ni 14 kan pek tawn hna. Cun kum khat ah hin mah khakha thla khat chung vocation na ve ah khon lak khawhnak nawl thla thum tiang hi khon lak an phei in thla thum tiang kha lak nak nawl kan pek tawn hna. Le kha bantuk tete kha ve ah mah kha an hman lomi kha kum hnih tiang kha roll over um lai i kha kum hnih tin hman lo belte si le kha thi lai bantuk kha kha tiang zong kha kan van hman piak mi hna benefit ah i kha kha atu i kan van chimmi pumpak personal day kha 14 nei, sick day 14 nei, cun atu i a dang an phei in thla thum tiang khon lak khawhnak nawl nei la ti bantuk te kha benefit kong ah mu tlangpi ka van khi ka van caw dih ngaw ti te sinain lahkhah kan kalmi tu cu a fiang ngaimi tu cu base kan nei kha base tu khan a percentage in kai cio mah kha base in kum chiar te kha kum 15 chung kai tar tin kha fix kan nei. Sisi kan van tan pah lai le tunai i pastor te benefit na timi kha Khrihfabu ah hin rianṭuantu an um. Rianṭuantu khi le pastor te lahkhah hmuh ning zong hi ai khat lo. Pek ning kan ti ko lai cu. Khi tikah pastor te lawng maw benefit kha tunai kha nan danh deuh hna. Siloah rianṭuantu vialte dah a si? Cun rianṭuantu le pastor hi teh zeitindah nan pek ning hna ai dang maw, ai khat ko maw timi te kha van hal ta ka duh. Ka van pe lo ko lai aw. Benefits kong khan a khat dih. MMBB zong kha custodian tiang kha ka pek piak hna. Health insurance zong kan pek piak hna. Amah belte cu pastor le atu i office secretary ti bantuk aa dannak cu pastor te kum khat ah khual voili tlawnnak kan pek hna. Crusade an sawmmi ti bantuk cawnpiaktu an sawmmi kha voi voi sarih tiang kha kum khat ah hmun dang kalnak nawl kan pek hna. Cun ramleng hi voi khat tlawnnak nawl kan pek fawn hna. Sinain atu i office director ti bantuk pawl kha cu ni thum voi thum ti bantuk khan a tlawm deuh. Le pastor le veite kan van thlen deuhnak cu asinain atu benefit MMBB ti bantuk le vei pawl tu kha cu oh MMB tu ah khan director pawl kha tlawm deuh, pastor te tu kha cu 11% kha si. Te kan i lawm. Siseh zingzing pa te na van kan chap piak ve lo. Eh siseh ve ah tampi cu kan i lo ngai, mah van Bawipa chimmi ah khan kan i lo ngai i kan ni zong pastor lahkhah kong hi cu khi Khrihfabu derh cio ka cio ah khan cun atu i van Bawipa chim bantuk khan a tla cop i rak tuah zong kha rak tam ngai. Sinain atu cu finance committee kan nei kan nei hin ah a sau tuk rih lo i mah nih hin cun hmailei kalpi ding si. Cu hlan cu pastor lahkhah ceih caan timi ah khin committee khi kan ser. Ser i mah nih khan kan zoh kan zoh i ECA kan chuahpi cun ti khan dotdot khan va kal i khiti kan zoh tikah khin a biapi cu vui hnih hrawng hi kan vui hnih vui thum zoh ah khin kaa tel i biapi kan zohmi cu Lai pastor pawl lahkhah vialte khi Khrihfabu pawl vialte khi sikhua chung kan khomh ve America chung i Lai pastor pawl lahkhah ahcun hika local i pastor pawl anmah miphun dang pastor pawl lahkhah le mah pawl khi kan zoh chih. Mah nak khin tampi niam lo ding ti khi cu a ṭha i ruang hna seh ti khi kan duhmi khi si. I mat khan kan zoh chih tawn i atu bantukin vei ah an basic kha kan chiah. I atu cu kan nih kha percentage kan phan rua lo ti ka ruah. Thlakhat zakhat kum khat zakhat in kum hra tiang siseh timi kha kan nei ve tu tiang ah khan mu. I atu i mah kha a hnu bik si atu hi zeitik an kan rempi te lai ka thei lo. Cun atu i health insurance timi te kha kan pek. Thlakhat ah zali fiang te kun thei te zali ma zanga cu hrawng cu kan pek ve. Cun atu gas man timi te kan pek, cun phone man timi te kan pek, cun vacation pawl kha cu aa lo ko. Cun MMBB tu kha kan nih kha 16% ning ten kan pek piak hna. 16% ten. E mah cu custodian zong an zapi ten an zapi ten a ṭuanmi kha cu full in kan pek piak hna 16% kha. E atu i ramleng chuah ti atu i kan i lo ngaimi cu khualeng chuah pastor pawl hi an sawm lengmang ve hna tikah khin mah khi pastor pakhat ah kum khat ah vi nga ti bantuk kha kan tuah piak ve hna. E, cun pakhat pastor te kan pek rihmi hna cu atu nai Red Cross timi kha kan nih kan nei lo. I kan nih kan neihmi tu cu atu i Bawipa zanriah kan hmanmi thlakhat vi khat mi harsa ca kan timi khi mah khi pastor te kut ah kan ap hna. Kan ap hna i mah hi kan Khrihfabu chung si zongah a leng si zongah nanmah nih bawmh a herh timi paoh kha mah hi nanmah nih hmang u. Ve ah cazin zong pek hau lo, ve ah audit zong tuah hau lo tiah anmah bak kha mah thlakhat vi khat miharsa ca i thawhlawm kan kholhmi te kha mah kha cu pastor te kut ah mihar bawmhnak caah le Khrihfabu riantuan nanmah a herh nan tinak pawl tiah mah te kha cu zalong tein kan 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 pek hna. I kha kha cu audit zong tuah lo tuah hau lo report pek zong hau lo tiah kan timi hna si. I cu hrawng cu si ko rua te ka ruah. Hello. Ka tlawng pakhat te ka van chap ta lai mu. Si pastor te kha kan nih hi kum dia hin pastor te laksawng vei ah kum dia hin bonus timi kan nei. Kum dia khin bonus kha 1 to 3% tiang kha thiamthiam lai ti kha sa fawn. Le committee tu nih finance nih kan ceih le ani hi rate deuh ti sin 3%, ani si tlawmpal vai deuh ko ti sin 2% ti bantuk khan kum dong ah bonus kha kan tuah piak hna fawn. Cun pastor te appreciation ah hin tak tein Khrihfabu sin khan tlang kan au piak hna i mipi nih khan pastor te rak pawng tak tiah nuam kan on piak hna. Kan kholh piak hna kha bawm an chiah bawm ah an chiahmi paoh kha pastor te kha kan pek hna mah nih kha te kha ka ceu lio kan pok hna. Cun laksawng te kha bantuk kan tuah kha te kha ka van philh mi. Si. Kan i lawm tuk a ṭha tuk. Khrihfabu dang nih cawn awk tlak taktak in nan van chim khawh le kan i lawm. Tunai kan van halmi hna kha pastor te hi employee in maw Khrihfabu nih hin nan hmuh hna maw employer in dah nan hmuh hna timi te kha nan van telh chih rua lo dah tiah ka ruat. Rian khate kha nan van telh chih te lai le nan van kan chimh khawh ahcun te khate kha van kan ti teu la cun atu nai bantuk kan van halmi employee le employer timi kha keimah nih ka van dannak ah ka theihnak ah ka hmuh ning ve ah mu tunai ka van chimmi Khrihfabu ah pastor si lo pastor tu hi cu hika US cozah nih hin pastor hmuh i a kan hmuhmi khi atu ah atu i take withholding timi pawl khi pastor khi nannih cu nan rian a si lo khi nan tuah ding a si lo clergy lahkhah cu um ti khi a si. Cucaah cun atu i MMBB na kan tuahpiakmi kha si caah mu i MMBB 16% hna na kan pekpiak ahcun kha kha ai khatmi kha si. I Khrihfabu ah employee timi cu Khrihfabu i rianṭuantu tete khi atu i employee policy ahcun withholding khi Khrihfabu nih tuahpiak a si. I withholding tuahpiak lengah MMBB nan tuahpiak hna ahcun ai ṭhat ngaimi a lo kha kha. I tampi khi an ca zongah ṭhathnem Khrihfabu nih teh nan ruat ve maw timi te kha pakhatnak ah ka van nolh ṭhan duhmi a si le cun cu lawng si loin Khrihfabu ah hin atu Mirang Khrihfabu khi cu nan theih cio ko lo mu tlawmcem Khrihfabu cheuhra cheukhat un ngui in 3% mu 30% mu khi rianṭuantu lahkhah khi an pek hna le nannih Khrihfabu lian hi teh nan rianṭuantu lahkhah nan pekmi hna hi percentage zeizah hrawnghrang khi dah a phak ve Mirang hi kan phan kho ve maw zeitluk thla kan phak khawh ve timi te kha van kan chim ṭhan te u law timi te kha kan van nawl hna. Okay, keimah ka van chim hmasa lai aw. Employee le employer timi ah khan pastor te cu rianṭuantu bantuk ah khan cun ruah ve si ko. Employer bantuk lemem cu si rua lo ti ka ruat. A chan nih hin cun employee bantuk kha cun si ve ko ti khin cun kan ruah deuh rua ti khin ka ruat. Le kha zawn ah khan rianṭuantu bantuk phun khan cun pastor an si ko bu ah khan te kha hlawh nei phun nan si ve tikah khan rianṭuantu employee bantuk phun khin cun ruah deuh cu si ko ti khin ka van ruah. Cun atu i phei kong ah khan kannih hi anmah an kalnak ADP pawl cu kanmah nih kan Khrihfabu nih kan liam dih ADP tuahpiaknak vialte khi cu mu. Sinain atu social te bantuk an zuhmi khi cu anmah hlawh chung khan an zuh ve lai khakha ai zuk ve ko. Hlawh chung khan an zuh. Tu i rian company kan ṭuan i kan hlawh chung in social security bantuk a kalmi khi cu kha khan a kal ve ko lai. Sinain kanmah nih kan pekmi hna cu ADP tu i payroll system kan kal. Kha payroll system kha area ka hin accountant kan hman hna i mah kha ADP khan a kal i kha ADP fee tu kan pek piak dih hna. Kha te kha a van van chimmi chung khan ai ai double ma bal lo timi kha mu ma ruang ah khan tu MMBB lei kha kan van pek piak ve hna kha ruang kong kha si 401k pin kan nei lo ca mu. Kha te kha na van ka halmi chung kha a van kheng dek maw? Si kha kha zawn te ah khan employee timi cu thunabia employer cu Khrihfabu pi khan an si. Si. I employee timi cu hire mi kan ti ko lai cu a olnak in cun. I vei ah company rian kan ṭuan tikah khin employer nih lahkhah chungin withholding khi tahchunhnak ah thongkhat ah employee nih 200 an pek a si ahcun employer nih 200 a pek ve. Khi ah khin Social Security tax ah cun Medicare Medicaid kan ti lai cu khikhi a lakmi a um. Asinain pastor cu khakha qualify si lo. US federal law kan ti lai maw? US nih clergy a hmuhnak ah khan khikhi ai tel lo. Zeiruangah ti ahcun Khrihfabu hi Khrihfabu nih pastor te cu Mirang pastor cu percentage in lahkhah an pek tik hna ah khakha tathmat awk a ṭha lo. Cucaah cun atu kan van halmi hna kha khate kha sila nan Khrihfabu cio nih zeitindah kha kha nan ruahpiak hna timi te kha. Ka la percentage kong kha na ka hal le. Si atu i na chim bantuk khan company employer nih va chap piak chih timi kha khakha um lo caah khan tu i MMB lei kha sang ngai in kan van tuah piak mi si. Nan thei bantuk in 401k khi a tam bik 5% cung company nih pek piak um lo. A tam deuh kha cu mu. Sinain atu charge nih cun atu kan chim bantuk khan 11% tiang tu ICBC na cu 60% an pek piak. Khakha ruang cu atu i khatalei kam payroll lei ah khan kha bantuk benefit um lo caah khan khate kha kan van ruah chih mi si le. Kannih hi kan staff an van tam ve caah hin staff ca i a dihmi hi total an dihlak van phone i percentage van tuak si cun 20 in 30 30 ko hrawng si ve ko te ko. Si kan i lawm tuk. Zing pa te. Kan i lo pah di ko kha cu. Cale cu payroll zong kha kan nih zong accountant kha kan vei hna i payroll khan a kalmi si. Atu i Medicaid ca le Social Security ti bantuk kha cu a zuk cia khan khati khan a kalmi si ko i atu ning i atu i vei ah siatluang na chimmi bantuk kha cu kan vei ah percentage khan cun kan kal lo tinak si. Cucu employee in kan kal tinak si ko hi lai ah. E cun kan nih percentage in tuak ahcun 20% hrawng si lai te ka zum ve. Si tak si tak a tha tuk tha tuk. Si hrim si hrim. Si sia bawi hna te zei van chap na duh mi um maw? Um lo um lo ka kan cun tha ko. Maw? Donghnak hna hal na duh mi hna an um maw? Van pe ko van pe ko. A si maw? Si ahcun donghnak lei kan van kal hna lai ti. Tuzan caan ah Khrihfabu le pastor le Khrihfa upa Khrihfa upa rianṭuannak lei kam in Khrihfabu ṭhanchonak ding caah Khrihfabu ah zeitindah rian kan ṭuan awk si, zeitindah Pathian caah kar kan hlan awk a si timi kan biaruahnak ah hika Zingzing pa siseh, Vanbawi pa siseh, caan na kan pek le kan i lawm ti te kha van chim ta ka duh. Cucaah cun kan Khrihfabu cio ah Khrihfa upa kan ṭuannak le pastor kan ṭuannak ah siseh, mipi kan hruainak hna hin tluang tein kan kal khawh nakhnga tui kan van chimmi cio hi Khrihfabu kip caah hlawknak a um lai ti hi zumhnak ka nei. Khrihfabu a hme a lian ti si loin atu kannih Laimi Khrihfabu cu tlacop in kan sining in a kalmi hi tampi kan um rih. Nannih ICBC le CEBC cu phung le lam ning tein nan van kal kho ciahmah i zulh awk tlak taktak nan si, zohchunh awk tlak taktak nan si i tuzan nan chimmi vialte pastor le Khrihfa upa i hruai kai ning ṭuanṭi dan zong hi na van kan chimhpiak caah tampi lunglawmhnak kan nei ti kha van langhter ka duh. Cucaah cun a donghnak ah tunai i nan van chimmi ah khan Khrihfa upa kan rian le pastor te kan bawmh hna awk a si ko timi hiti deuh in Khrihfa upa nih pastor hi Khrihfabu ah bawm hna usih kan ti lai maw? I hruai ko usih kan ti lai maw? Khakha nan lung ah ummi tete kha minute pahnih veve tein a donghnak ah van chim u law cucun a donghnak kan tuah lai mu. Siahcun Zingzing pa nih van kan thawk piak law. Si. Ka lawm. I atu cu bia kan pastor te zong nih cawnpiaknak tampi nan kan neih. Cun kan hmuhmi kan tonmi tete Bible ca tete a kan hmuhsakmi zong kan zoh tikah Khrihfabu a lu cu Pathian si. Cun lamkaltu rianṭuantu cu vawlei lei rianṭuan in a kan hruaitu cu pastor an si. Khrihfa upa cu pastor te kha a lamkip in an mission an i tinhmi Khrihfabu caah an i tinhmi tlamtlin khawhnak dingah a bawmtu ding kan si timi kha cu kan fiang dih ko rua te ka ruah. Cucaah cun kan pastor te balte nih khin a chel caan ah khin nan kan ruah sual caan zong um kho men. Cun a chel caan ah ka ruah lengmang mi cu Khrihfabu Khrihfa upa te hna kan i thim ah khin hruaitu thimnak kan ti tawn i mah khi hruaitu thimnak kan tiang ma ṭhat deuh rianṭuantu thimnak timi khi hi cu ka lung ah khin um ngai. Mi keimah ka duhnak ahcun rianṭuantu ti khi kei cu ka duh deuh. I atu ah khin kan pastor te zong khin hruaitu hruaitu nan kan ti lengmang i mah khi kanmah zong nih khin khi khen ah khin Khrihfabu rianṭuantu timi khi ve ah aa dawh deuh ti khin kei cu ka hmuh. Cucaah mah ah khin kan dirhmun zong khi a hun fiang. I cun a chel caan ah Khrihfabu ca kan duh fak tuk tikah layman kan si tikah kan hmuhtonmi zong a tlawm kan duh faknak a um tikah a chel caan ah khi nawl nei bantuk hoi kan si sual kan lawhnak caan zong khi cu tampi va um ve. Asinain a taktak ahcun Khrihfa pastor te nan rian tlamtlinnak Pathian duhnak tlamtlinnak dingah kan in bawmh hna ti khin kan i ruahmi si timi tu khi hun chim ka duhmi si. I atu ka chim bantukin Khrihfa voi zong nih hin Kawl Kawl bia khi kei cu ka duh ngai. Kawl bia i ka duhmi cu Pathian bia an hmanmi cu cu hmuh daw sawng an ti cu mu. Cun tin thauh lu ci an ti. Cun a se khan timi khi an hman ngai. Pathian rian ah khin. Ti mah pawl khi mah pawl vote pawl tu khi kan nih kan hman ding si ti ka ruat. Atu ahcun hruaitu hruaitu timi lawng te kan hman tikah khin hruaitu zong cu hruainak caan zong cu a va si ve ko lai nain kha kha taktak kha cu kan dirhmun cu si rua lo ti ka ruah. Hruaitu kha cu a hnu deuh a va si awk si, rianṭuantu tu kha a hmasa deuh in cun vei ah a sekhan timi Khrihfabu ahcun Khrih ca cun sal rianṭuan ding kan si timi lei kap khi a langh khawhnak ding khi kan min khi um deuh seh ti khi cucu ka saduhthah ngai si. Ka lawm. Kan i lawm. Si va Bawipa van kan chim ve lo. Okay. Siseh, donghnak level si. Atu i zingzing pa van chimmi kha a ṭha taktak kaa hrawm ka ti kha. Ka van chimmi ka van nolh ti loin ka van i hrawm tuk ve ti te ka van chim ka duh. Si Khrihfabu cu tu van chim bantukin a lu bik cu Pathian cu va si i a rianṭuantu pastor te a bawmtu kha kan si bak ko. I kha rianṭuanṭi tu kan minung kan si tikah rianṭuanṭi thiam lo ahcun a bawitertu cu a ṭuan a ṭuantu lila kha Khrihfabu bawitertu cu kan si bak. Ca cun a rianṭuantu le ai bawmtu kha kan ṭuanṭi thiam lo, kan i bawm thiam lo ahcun cucu Khrihfabu duhning i kal khawh lonak a buaibai tawnnak khi si pah rua ti ka ruat le. Cucaah cun a biapi bik in pastor te le Khrihfabu atu i rianṭuantu pa bia cun khan hna rianṭuan thiam tinak khi a biapi ngai pakhat le pakhat i theihthiam zong hau. Cun zarhpini pummi vai ton lawng si loin pumpak in i ton caan te hna chuncaw ei ṭi ti bantuk kha bantuk te hna bia ruah caan zong hi a um a hau ti ka ruah. Le naih tein pastor le Khrihfabu khi rian kan ṭuanṭi. Kan idea meeting ai khah lo zongah kha bantuk kha meeting i kan duhnak ai khat lomi nih kan pumpak sinak kha a kan dan lo ding, a kan kham lo ding kha biapi ngai. Zeimaw caan ahcun pastor li tila zong nan si ko, Khrihfa du i hruaitu kan timi rianṭuantu lila zong kha kan agenda dong nih a khah lo ding kha kha kan lungthin a kan caamter i cucu pumpak khi i hrialnak maw a thli tein khi vei ah ruahnak dang nei i kha bantuk te kha a um. Khakha a rianṭuan a lang lengmang. Minung kan thim tik zong ah siseh, kha bantuk um lo ahcun pastor te zong a thli tein kha bantuk minung duhnak lei ti bantuk nak a hnu a lang ṭhan lengmang tikah khakha buainak a chuahter lengmang a si. Le pastor te nih cun vei ah mi zei paoh kha a khan bak a hmuh ve hau. Cun Khrihfa upa zong nih pastor te hi rianṭuantu si ti anmah zong kha an tangte rianṭuan ti biatak te ruahnak khan lengmang. Anmah he issue agenda zong meeting tuah hlan zong ah zeitin dah si lai tiah idea zong i hal hmasa lengmang hau. Hihi a biapi deuhmi thil, hi cu a sensitive deuh timi cu EC te hna i ceih hlan hrim zong ah senior maw a biapi deuh. A zong kha ṭha zei kan ti lai i ruah hmasa nak zeitin te sing a ṭha di kha bantuk biaruahnak i chimhchonhnak a tam paoh a si cun pumpak pehtlaihnak ṭha cu Khrihfabu kha dam ve ko ti ka ruah lo. Ta mah hi Khrihfabu le pastor hmun khat te ah rian ṭuan ṭi zei bantuk thil si hmanh ah hihi Khrihfabu ca si pumpak kan ca si lo ti khi ruahnak nei bu tein pakhat nih duhning lo zong i ṭhum khawhnak lungthin neih peng hau. Khati kha keimah ka hmuhton ning ah Laimi kan buai cemmi cu Khrihfabu le ka i rianṭuantu hna le pastor te rianṭuantu thiam lonak buainak tampi lengmang cun pastor vei ah rianṭuantu chung lila zong ah zeimaw caan ah hruaitu i cu kalnak te zong zong a tampi hi hi Khrihfabu rian cu Pathian rian bak si kan cu kal ding si lo mipi nih kan thim si kan tin si le lunglawm tein kan cohlan ding si ti tu hi kan lungthin ah kan chiah peng hau rua ti kha ka van donghnak ah ka van chim seh ka lawm. Siseh, tampi kan i lawm. Siabawi te na van donghnak te na van chim duhmi um maw? Vaya nam atu nai i nan van chimi kha ku zing pa seh cun vaya vaya tu van bawipa nan van chimi kha ṭha tuk le vaya a van sensitive deuh si cun van ka nan ka leh lo zong a poi lo. La nak sung bik ta boss ko i atu kha tuzan kan biaruahnak he tu chan Chin Khrihfabu le Khrihfabu upa rianṭuannak tiah ti khan ti atu nai khan nan van cover pah ngai i atu US ram chung i kan van thil sining cu atu cu zing le zan te khin vaya media san sa van thei pa lamang mi kha si ko i Khrihfabu tete tu bantuk i i hmuh thiam lonak tiah timi te kha nan van khen ngai ko i hi bantuk te kha hi bantuk tete zong kha atu nai ah a dih ka bik hi khattelei cun a vai avan san si cun poi lo pastor lo hi man an si ko si lo la vaya atu bantuk in upa deacon upa deacon upa chung cha chairman hrang hrang deuh hi ma issue hi a chuak tawn rua tiah CBC ram chung huap in mu bia ruahmi kan si ca khan te kha van sensitive deuh sual si poi lo la na van chimi khan ak van kha va ngai tang tha te van ngaih cio than ding khan cun a fiang ngai ko na te khan ik a van chuak tam hiam sual cun kha nan kan nawl piak than kho hnga maw? Nan hmuh ning ka si ko lo maw? Fai cun kan hmuh ning cio si ko ca khan. Ma Bawipa. A vei ah kei hi ka van chan CBC hi kum 20 le kum li chung a bu kan chan bal lo le zei ruang dah si timi kha mi kong mi kong hi kan chan ma chi ka har pa. CBC hi bu khat Indian ah bu khat lawng rak um. Kan rak i ṭhen lio belte tu ahcun a fawinak cun phundang in ruat ve ah tuanbia si ko ca te. Pastor te ruang cun rak si bak. Indian ah i bu kan rak i ṭhen hmasa cem CBC hi a dir hmasa cem si le tu i ICBC, CC, BC bantuk hi a rak thilnak cu zing pan thei ko i keimah ka rak hmuh ding ahcun pastor te rak si hi kan rak i ṭhennak tu hi cu Indian ah tu hin cun le mi hi cu a zawn hi a dang tawn lai pastor te ti awk zong a ṭha thlu lo kho men Zeihmanh caan cu na tu i rianṭuantu upa hna ruang zong ah a si bak. Le hihi aho theng ti hi cu a tam deuh hi cu keimah ka zumhnak ah vei ah Khrihfabu upa zong hin si men lai ti ka ruat pah tam deuh hi cu. Vei ah a cuai van thla cu 60 50 hrawng si lai nain pastor te zong ruang ah hin 40 hrawng cai tel ve ko lai ti ka zumh pah fawn. A tam deuh tu hi cu vei ah rianṭuantu upa hna deuh hi an si an si men lai atu i USA hrawnghrang kan i ṭhen ning hmun dang ka dang thawngpang ka theih ning in cun Khrihfa upa hi atu i an si men lai ti ka ruah. Tawinak in mu. Siseh, caan zong a donghnak si ko i si atu bantuk cu a har ngai khi ho ruangah ti bantuk cu a har ngai mu i san ka ruah lengmang tikah khin Bei leimen ngaingai nih hin bu kan ṭhen lai kan ṭhihruai lai timi khi cu ruah cu a har ngai. Hi ngamh awk ngamh awk a har ngai. I cucaah cun bu ṭhen ah hin cun a biapi cu pastor te nih fekte i in dirpi ahcun ṭhen lo le kap kha a si kho deuh. I pastor te nih thlah dor si cun ṭhennak kha a fawi deuh ti ka hmuh. Cacun atu ban atu atu hoina chinchin ahcun Khrihfabu dirh te hna zeitluk dah har ning si, a har tukmi si. Bia. Pastor nih amen pek pah lo ahcun Khrihfabu ṭhen cu a har ngai ti khi cu ka hmuh ko. Ka lawm. Si, si. Si, kan u Van Bawipa cu an Khrihfabu nau nei rih lo le a van chim kho rih lo tinak si hi. Ah, zingzing pa te zong nau nan nei rua lo dah ka ti ko. Midang Khrihfabu cu nau hringmi pali panga nau neimi tampi an um lo mu. Siseh kan i lawm ṭhiamṭhiam. Donghnak te ah siabawi nih na van hal hna le a ṭha taktak mi si tuzan caan kan biaruahnak ah Khrihfabu ah pastor te kan si ah Khrihfa upa khattelei kam ah hruaitu kan ti lengmang i tunai zong ah hika kan pale pahnih nih thleng u selaw ṭha deuh hnga tiah an van timi te hi a ṭha tukmi a si. Rianṭuantu, hruaitu ti si loin rianṭuantu tiah thleng selaw timi te biafang thar khan ah nan van chuahpi le kan i lawm taktak. Khrihfabu cio nih kan van hman khawh ahcun thil ṭha tuk si. Khrihfabu caah hlawknak tampi kan nei lai ti kha zumhnak zong ka nei. Cucaah cun tuzan caan ah hika ah kan u Zingzing pa siseh, Van Bawipa siseh, caan na van kan pek i Central Area aiawh in lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Khrihfabu nan hruainak ah kan ti lai maw, rian nan ṭuannak ah kum 20 reng lo veve nan si. Bawipa nih thlaw an chuah hna i hmailei zongah Khrihfabu caah an hmang ko hna seh ti te kha van langhter ta ka duhmi si. Tuzan caan hi kan pale pahnih Siathleng siseh, Sia Henry a kan telpi lo, a kan telpi kho lo i hika Siabawi nih van kan telpi i lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Hmailei zong ah bantuk tein kan i tong ṭhan lengmang hna lai. Mipi a kan zohtu nan dihlak cung zongah kan i lawm. Cucaah cun hi kan biaruahnak te hi zarh hnih voikhat kan tuah i nai zarh te belte kha emergency pungsan in kan GS kha bia kan van ruah i zarhkhat voikhat khan ah a hung cang i a ra lai dingmi June thla ni 20 ah khin kan pa bik a simi Reverend Dr. Sidu Kam biaruahnak kan nei ṭhan te lai i hi tik zongah mipi kan dihlak rak kan zoh ṭhan te u law rak kan bih ṭhan te u ti te kha a donghnak ah van chim ka duhmi si. Cucaah cun tuzan caan i a kan topitu Zingzing pa siseh, Van Bawi pa siseh, Siabawi siseh nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Kan zohtu nan dihlak cungah lunglawmhnak kan nei. Bawipa nih nan dihlak thluachuahnak an pe ko hna seh tiin kan bia kan donghter i kan caan kan donghter lai timi te kha van chim ta ka duhmi si. Tampi kai lawm. Yeah. Zeitin live na phit cang maw? La tha cang kha dih cang kha. Ai phit rih lo hi. Ko rih. En ko zong cu ah nang ha. Hmm? En cang hi ma lai. Phit lo hi. Eh. Dih rih lo.